Pathen gou peh lai gilgal, chungnung deium nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phattheina bohna jal in, ken nei dingin kahin lhauve. Na ngailut jeng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jengin bol. Na phatthei boh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse toh kahin lhauve. Na chenna insung a ding Pathen loupi kiphutna, hijing in lang mi nu mantam, Pathen ging jing mi nu pha. Christian insung nom sem jing le, taona a kal jong hi jing jengin. Jesu toh kilhon jing jengin bol. Na phatthei boh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin, vangbohna jouse. Among ta. Le, Pathen vachoi la ana sa hitiuvin, chujou tengle phat patna, taona na kou diu ahi. Kipa umin, mihem thilgon hijongle, Pathen in damna eipeuvin, amun le phul a ding thiam jin, amasan Pathen thangvah in umhen lang. Taona hin nei nge. Hallelujah. Amen, Pakai. Phat sot tah pen in Pakai, o hitobang program kani gon ho jong, nangman nakhut lai neivoppi uva, boina hahsatna umlouva Pakai, tunia hilai muna Pakai kakin gon ho, tonglha thei ding le thamlha thei dinga amun le phul a neidinsah jiuvin, nahenga kipa thu kahin sei ahi. Pakai tunin hilai muna hung kigong Pakai paitoltu hihen lang, ahiloule Pakai mipi hihen lang, Pakai atong atham jouse hijongle, katoh kathamna gam uva nangman neidinpi uva, boina hahsatna umlouva Pakai, kaphat u kachai theina diuvin, damna phat pha nangman neipe diuvin, Pakai Jesu namin kahung tao ahi. Amen. Kakipah e, chan le, tou tau te. Tamtah in phatthei boh hen lang, tuin phat ban ana chal ngal hitiuvin, lemna thusei dingin Evan Seimang amun lo dingin nakou kit leu hen phante. Amasa in, Pathen in eilungset uvin, tuni kho program ana kigot banga, hilai muna lolhing tah a mang thei dinga i um jiuvin, amasapen tah in damna hiselna eipetu hing jing Pathen loupina chang hen lang. Tuni hin program ana kigong mai hijongle, Pathen lungsetna vangin, akigotna bang tah a hi lolhing lou thei a, boina chi chom chom in eilolhin thei lai uva hin, Pathen in eimalsom uvin, Pathen in eilungset uvin, program kigon bang tah hin, tunin mi hitijat hilai muna hung kikhom khom thei jeh uvin, tunia kin gona eingailu uva hung kalsong jouse nabonchakeuvin Pakai Jesu min salam kahin bol in ahi. Tunin hilai muna hung kikhom khom nu le pa, pi le pu te ho, ahilouleh hou lamkai ahin, pastor ho ahin, ahung jouse nabonchakeuvin Pakai Jesu min kahin lem un ahi. Ahung jao jouse, ahung kalsong jouse, angailu a hung jouse, Pathen in tamtah in phatthei naboh tauhen. Kakipah e, chan chu tante. Le, lemna thusei a hin panpiu Evan Seimang, achunga kipa thusei uvin, Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang. Tuin abanin achal kit hitiuvin, houbung in seiphatna, recommendation pehdohna, local chairman aphat mun lo dingin Pakai Jesu min kou kit uve. Tuni hin houbung in seiphatna, pachatna lekha ahung kibol in, ipao chamtuh uve ti ding ham. Tehse ho pao lui in, tehse jong pachatna ngai e ti dan hile. Numei ho hihen lang koi hijongle pachat ngai ahin. Hiche toh lhon chun Bebem hi houbung gam a dinga jong pachat umtah ahin. Khanglai sunga dinga jong theitop sua panla mi ahi ti chu akhosung mi in kaheuvin. Hijongle Pathen thutep banga houdan thenga ji nei ding ahitah jeh chun, houbung pachatna hi alhunna mun, houbung a jong alhun ngai ahi jeh a chu hiche hi hung kisem ahin. Hiche toh kilhon chun kahin pehdoh masangin, hilai a athuchang kahin jih u hi hin simlhang kating, hiche joule alhunna lang Molhoi houbung hon eihung lahpeh diu hin tin, phat sot lah louvin hin simlha jeng nge. Miss Hoineilam, daughter of Pa Ngamkhosei Haokip and Nu Thenhat of Songpi Kholui hi houbung gam a mi tomngai tah le houbung dan sem noiya oh tanna nei khalou mi, tui le lhagao a peng mi ahi ngei e ti kahin phongdoh un. Chutoh lhon chun houbung sunga jong apoimo lai jousea kimangcha jing mi ahi. Tuletua jong Sunday School teacher le Khanglai Board member jong hijing lai ahin, napha atohdoh ho chunga houbung in pachatna sangtah akipen ahi. Miss Hoineilam chunga hin houbung in seinaino ima aumlou toh lhonin pachat umtah le seiphat umtah ahi ti Pakai Jesu minin kaphong in, Pathen in amalam a jong phatthei boh jing tahen. Hiche chu pachatna lekha kahin jih thei u hin tin, kahin pehdoh masangin pachatna lekha ahi toh lhonin, tunia hilai Songpi Kholui houbung a theitop sua panna nalah banga hi najineina houbung a jong seinaino ahilouleh minsetna thei thil jat chom chom ima umlou a, hilai a panna lah banga hi panna nalah a, nalhunna houbung a jong seiphat um ahilouleh vetton thei tah a hinkho hin mang dinga jong Pakai mina tepna kahin nei hile pha intin, hiche toh kilhon chun Pathen in namalam hinkhoa namapui jing hen lang, cha le nao hihen lang, ahilouleh inchen khosah hen lang, ijakai a Pathen in tamtah in phatthei naboh hen ti chu Songpi Kholui houbung nadalhah ding houbung ho hin Pakai mina phatthei kahin boh u hin tin, tuin Molhoi local a hou lamkai hon hiche lekha hi Pakai min in hung lahpeh u le kipa um inte. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin, Pa Thangminlal nakou leu hen phantin. Amani hung kigot jing laiyin, nungah Hoineilam, anu le apa mukhalou jong i um diu ahi jeh in, lungset tah in amani khatvei langa hung dindoh peh un tin, hile phante mipi hon i vet nom diu ahi jeh in. Kipa um e. Tunia kin i neilou nau amani ji ahin, Pastor pa seidan le amani panlahna jal ahi jeh in amani chunga kipa thu sei uve. Le, Pa Thangminlal la sa ding nakou te. Hello. O ka nao boinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang khulai sunga, na hung pa in melhoi jel in, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in che tan boinu. King nei dingin sol tange. Gamsa, van lang sul na le te. Lhagao nu a ding Pathen phatthei boh pi tahen o. Pa Thangminlal, Pathen tamtah in phatthei boh hen lang. Mipi ho lasa chai teng le khut beh na beh pi ji leu hen kipa um inte. Le tuin houbung te phat hung hin tin, Khotol houbung in phat hin mang masan tin, aban le aba Kaise hung hin tin, chujou teng le mundang, khodang a houbung hon jong aphat an lo jom jom diu hile phante, tuin houbung te phat na hon le hon phante. Tabang program khosung le veng sunga kin nei ding aum ahile local board in resolution thu pass dungjuiyin kipaman thilpeh neo neo nei ding ti ahi jeh chun, tuni nikho in jong lai sopinu Hoineilam in dan thenga jini nena ding kin neina chunga hin houbung mipi in kipa vetsahna in thilpeh kan nei nom in, hiche hi alhangpi in tamcha hipon, hijongle tuni nikhoa kin neina chung uva hin houbung mipi in jong kakipapi uve ti vetsahna hi hung kipe go ahi ti chu kin nei ding ten jong nahetpi leu chun ti chu kaga phongdoh nom in, chule tuni nikhoa kin nei ding tu jong Pathen in phatthei boh intin, kin neina a jong phatthei Pathen boh intin, ipi jongle tuni nikhoa kin nei teni khat penpen in hiche thilpeh hi hung lahpeh le phante. Kei jong neo khat kan sei nom in, hitabang khosung veng sunga, hitabang mang ama le, gamthim bu nin jong, nei kham kham ti dam, kipana kham kham ti dam, neocha bolpeh ani kinopna a, dan a ani kisem in. Hijeh chun tuni hin, sopinu, ama hilai mun adalhah ding ahitah jeh in, gamthim bu hon jong kangai nauve, ti chu kagel jing nau. Kanei kham kham u, aman eihung lahpeh uvin tin, tam jong ahipon, jongle, atam lou jongle, asunga hi vel a sim le tamtah hung hiti hiti chu, tin tin aman chu eihung lahpeh u le phante. Amen. Pathen phattheina boh hen. Jong phat chomkhat kan lo nom in, keiho chu ahile khanglai lampang ahin, khanglai a kahung lut masang in keima personal a seinom neocha kanei in, hiche chu kang kei phat kilo amasat ning kading, avel a hung ding sese louvin. Tu chunga hin, sopinu Hoineilam hi keiho insung miten jong thilpeh ding kanom uvin hinlah, builai hahsat laitah ahi jeh chun, ahoi apha jong kipe jou pon, memento khat kahin sempeh uvin, hiche memento a hin kachanu Kimneining toh lim kahin lah khom a kahin tahsa ahin, ipi a ama kachanu hung jao ham ti hi mipin helou ding jeh a chu neokhat kaga seinom chu, ama hi kachanu hin angaisang mama khat ahin, kei kahung let phat le kou bem tabang kahi ding, kasam jong sao ding, kamel jong hoi ding ti hi akinepna ahi jeh chun, agel sang pen le, ipi ham, atup khat ahi jeh chun, ken jong ama mina chu memento khat sem ahin, hiche hi kei le ka insung miten jong ingailu mong mong uve ti, aman jong alhun vaikon a vailhunna a ana vet ji ding ahi ti chu kaga seinom ahin, chule nikho khat le ama jong hung letna hung nunga ama tabanga hung kibol thei nikho jong le ama jong hung ding in jong tipna kanei tha ahile phan tin, ka insung miten memento chu langa hin choi uvin lang, hileu chun phan tin, ama ngel ngel hung le kiti le ama hung jou lou ding jeh chun, adang khat, achoi thei khat in choi leu chun phante. Hiche chu keima personal a kei le ka insung mite in kabol thei pen u le kangailut pen u vetsahna a hiche kan thilpeh hi kan pe diu ahi e. Tuin nungah Hoineilam ama ngel ngel in hung kisan le phante. Khatvei sim lha deu ham. Khatvei sim lhah na hi nenge. Ngailut thilpeh nungah Hoineilam, Bebem Haokip. Chung Pathen vangbohna chang puma keng nei ding nahi tah jeh in, Christian insung khat semdoh tei dingin, na vaikon, na vailhunna jouse a, chung Pathen vangboh hung chang jing tan, ti chu kan thum ahin, Pathen in Tamchan phatthei boh ta na. Hichan chu keima personal a hin tin tun khanglai lang ahung lut lang. Ama hi hetsau bijang le chomcha ga lut lang. Khanglai sunga hin portfolio chu le board member la hi in. Hichu kalval a chu board member kihou la active member khat jong ahi in. Khanglai dinga hi pachat um tah, seiphat um tah ahin, atoh thei sun in, tha le jung hi nang sum le pai hi nang, achihna, thepna, hetna jouse mangcha khanglai sunga kimangcha mi ahin, ti chu mipi het dinga kaga phon lha ahin, khanglai in jong kan hom tho uvin, kan nit uvin, kan ngailu uvin, hijongle Pathen thilgon le hiche chu ana kipel thei poi, khanglai in ka ngailut vetsahna uva, memento khat kan sem u hi aman jong hung kilah in tin, Secretary pan khat vei simlah nei nei le phante. In sim pei peng kate. Pentecostal Youth Department, Songpi Kholui, kipa thilpeh. Nungah Hoineilam, Pathen phattheibohna jal a, houdan thenga kieng naneina chunga, natohkhompi khanglai ten hiche memento hi, kakipapi nau le kangailut nau vetsahnan kahin peuve. Pathen in avaikon availhun in naching jing tahen. Dated the 28th November 2025, Songpi Kholui. Khanglai board member lam sese langa la chun phante. Khatvei lhadohna lim ga kilau te. Jing le nu hi di ta chu me. Tuni bou se chan chu nei. Kilapi vo, kilapi vo, khanglai board member ho. Kei hung ding katin, kei hin ni le thum kan kop ding hin phat chu kan lo sao beh lou ding hin, jongle kipa um kasa in tuni nikho hi, in neite ho, alang langa ho, ana kigonna dungjui uva, Pathen in ni le lha, khovah mel hoitah eimusah uva, chanu Hoineilam lhadoh thei a eikoi jeh uvin masapen hing jing Pathen thangvah in um hen lang. Chule local a toh, section a toh, keima private a toh kan kop ding ahin. Hung sot nona sa hih uvin lang. Local langa hin pan ing katin kipa um in, local langa jong chu LAD a hin vaihomna dungjui in, akilha, akilom aum ahile, kipa manpi ding ti chu ana kisei dungjui in tuni hin, local langa anu jong hi kipa um in ama tukum hi lamkai a hung pan kum tah in achanu ana lhah na hile kipapi um mama jing in ama chunga kipa thu iga sei u hen lang le lalam jong anu lamkai a pan sunga aman hitabang anu le apa asuh loupi ho hi gel a hile kipa um kasa mama jing in lalam jong Pathen in phatthei boh in tin, phungchan a jong minu pha minu ching hung hen ti chu kaga seidoh nom hin tin tunin tun local langa pet ona hin nei ing katin. Chi hi local langa Songpi Kholui LAD nute in nadei khat, nangai khat, nakitoh theina dingin chi hi kan pe uve, nang kila. Le section langa jong hi ga ding, hin sei ngal ngal katin, section, anu jong hi board member khat ahi in, board member ahi toh dungjui chun, akingaito in, chule akihouna dungjui in jong akilom, akilha aum ahile, eiho langa hi koima jong khuti a nu, khanglai te hi akilha le akilom hi um behseh lou hi jeh chun, local a nakipan a kipat in jong mi tu hi ani channa hi nalai in, kipa um thotho in jongle, section LAD ten jong kipa vetsahna in kaga pe nom uvin. Loi teni chu hung um a, hung ai le, hung hon in lang hung pe don anei in tin ama jong. Hapang in hung pang in tin minu khat, mi nu ching, mi nu pha hung soh intin, nikho khat le section sunga jong nute lamkai a jong hung pang tei dingin kinep um in. Hapanga hung panga Bible in mi nu ching in inchen akisem phat in mi nu ngol in inchen soh kei ti banga chu mi nu ching hung soh tei dingin Pathen minin kahin lhau ve. Section LAD ten, board member jousen kangailut un kakhohsah uve, sah nan ti kan ti uve. Chule keima private in jong thilpeh neo khat kaga nei nom in, thil keu dang dang ho kipe hen lang hile, aman asil lou ding, aman anei lou ding ahi jeh chun, kei le Aulhing in jong kan gel lhon in, aman jong keini, keiho mina ti jeng utin, thu hung kiha sei sei hen lang le ijou le, gamtin gamchang hung kisei doh thei ahi jeh chun, thu hung hin tam sei hih ing katin, keiho mina ana kichin jing ding le, houin kai a che phat ana kive jing dingin, ponve khat kan vesah nom in chule, Aurang in an jong ponve khat ahin pe in, hiche ponve pehna hin nei. Kipa um in, neokhat kaga sei nom in, alhunna jong i insung ahin, i u te mama kom lhung ding hin kakisonpi mama jeng in la lam hi, nungah lah a jong, nungah maimai jong ahipoi, aching in, nu le pa jong lung atoh in, khanglai sunga jong mi pachat umtah ahi jeh chun, alhunna gam a jong Pathen in phattheiboh intin, ati akhang lung hin toh intin, a u anao, asopi u le nao lung hin toh tante ti chu kaga seidoh nom hintin, Pathen in tamtah in phattheiboh intin, cha le nao hen lang, inchen lou chen hijongle ama a konin Pathen in tamtah in phattheiboh tahen ti chu kaga vangphat kaga pumpi ahi e. Houbung te phat ahi jeh in kei jong S Molhoi local aiho in phat chomcha kahin mang nom in. Amasapen in tuni nikhoa chanu Hoineilam alias Bebem kiang neina dinga mi hichijat ihung khom jiuvin achung cheuva kipa thu kahin sei in. Tutung kit a hin vangpha lah lah kei vangpha kakisa pen in. Katina lou chu local chairman pa lai in sunga ra tubul ahile khulanga aboi in. Tohkhompi lamkai lentah tah ho jong boina jat chom chom anei jiuvin kei aneo pen, phat ni le thum chang thei dingin ka um in ahile. Amasapen in, Pathen mang le nangho jouse manga kipa thu kahin sei hihen lang. Thilpeh kahin nei a le kaphat kichai ding ahitah jeh hin, jing nikhoa dingin jong S Molhoi local a, tuni nikhoa kin neite jouse nahiuvin, jet le vei sah le lhanga hung kalsong jouse, jing nikho jongle S Molhoi local a, mou lopna kin a hung jao dingin, S Molhoi local minin Pakai mina tepna kahin nei hile phantin, kipa umin, tuchunga in neite ni, kou kang ahin, kou hah nahin, S Molhoi local ahin khohsah lhonin, kah nahin ima jouse, ahin peh toh lhonin S Molhoi local in jong koitabang, local dang dang a kona hitabang mou lop, mou lhah, kah hin pe um a le tia dan akinei jeh hin, hiche hi pelhahna hin nei inge kati chu kei phat hung hi ding ahitan, tuin kou hah ham, kou kang ham in khat penpen in, S Molhoi local in jong, dangka 1000 hi kipa thilha kahin pe diu ahi, hiche chu keiho phat hintin, jing nikhoa dinga kahin tep bangin, atam thei pen a hung kalsong dinga Pakai mina tepna ahiuve, kakipah e. Amasapen in hitabang chanpha eipeu i Pau Pathen thangvahna ana pe masapen u hite. Nungah Hoineilam ama kiang neina ding, akilhahna ding program hi amatah kaina ahungin aloi ho toh houbung Thinghangjang houbung lekha ihung peuvin, kidang kasa in, chujongle kipah jong kakipah in. Hiche masang jep chun jing nikho program a dinga, apasal te a dinga lekha kasim laitah, kasim jou chat le ama eihung chat ahin. Hijeh chun adih in, nao Hoineilam chunga jong kipa thu kahin phongdoh ahi. Chutoh kilhonin Thinghangjang houbung min jong bol thei kahi. Tampi jong thilpha akibol jou poi. Hijongle neocha hijongle houbung in tilai chun hitobang kin ho hi invitation akimu le athil in 1000 man value in thil ana kicho jin, ana kipe jin. Ahinla, itia lha ham kalse gal a pat a hi thil hi achoh jep jep hi kimanchahna hi ana bui jep ji tan, asum in kahin heidoh uvin, asum a pe ding ti hi pha kasah u hitoh kilhonin, tuni in Thinghangjang houbung mi in kangailu uve ti vetsahna in dangka 1000 hi hin peng kating. Ama in nao ahin nei tengle kong tong khat nao silna ding ahin kichohna dinga Pakai mina temna kahin nei in tin. Tuin keiman hichu hin peng kating, kaphat cheina hung hitante. Keinin jong Thangting Section PYD mina kipa thilpeh neokhat kahin bol nom lhon jeh a chu kahung din lhon ahin, treasurer pa hi ahung thei pon hijongle, tua kipa thilpeh kahin bol hi Thangting Section PYD jousen kangailutna u le kakipapiu vetsahna a kahin peh diu ahin, nang jong kipah tah in nasan ding ahin tin secretary pan athu hin simlha le phante. Pentecostal Youth Department, Thangting Section, Churachandpur, Manipur, kipa thilpeh. Nungah Hoineilam, Pathen phattheibohna chang puma, houdan thenga nakieng neina chunga Section PYD in jong kahin kipapi. Nao le kangailut u vetsahnan hiche memento hi kahin pe uve. Pathen in insung nom semdoh din phattheina boh tahen. Dated the 28 November 2025, Songpi Kholui. Chan chu tante. Adang um talou ham? Adang um talou ahile, houbung mina thilpeh, kipa thilpeh hin pe ho jouse, Pathen in tamtah in phattheina boh tauhen lang. Tuin abanin achal kit hitiuvin, local PYD te Pathen vahchoi la sa dingin nakou hitiuvin. Chujou tengle pute ho ready sa nom dingin hetsahna kahin bolin, nungah Hoineilam pute masapen intin, aban le apa a hintin, aban le apu a hung hi ding ahi ti chu ana kigingsa um dingin temna kanei le phante. Tuin local PYD te Pathen vahchoi la sa dingin nakou le hon phante. Khut be peu te. Tuin phat banin hom kit leu hen phan tin. Amasapen a dingin pute langa dingin nungah Hoineilam pute phat na pe leu hen phan te. Amen. Masapen in hitabang phat pha piu Pathen thangvahna kahin pe masa e. Anina a katunu Hoineilam Pathen dan thenga keng nei thei dinga lung ahin gel a, tuni nikho program ho iman thei jal uvin Pathen kathangvah in, ama chunga jong kipa thu kaga phong in ahi. Chule katunu Hoineilam ji ding le mou dinga hin deisah te, ama jon ding te chunga jong Pakai min kipa thu kaga phong in ahi. Kei hi kahile Hoineilam apute kahin, Thenhat hi anu hi kei a dinga kapenpi alhum pen ahi. Thu tamtah hin sei ding kiphalam aumin, hijongle phat chomcha kahin man nom in. Keiho hile kakho chu Mamung Henglep lang ahi. Haosate kana hi jeh uvin kakho hi adang dang aum tapon, hilai muna chu hung cheng peh kahiuvin. Ale, Thenhat hi, keiho ucha li kana hiuvin abula hi. Pasal ni numei ni kana hiuvin, Thenhat hi asen lai ama pen a nun ana dalha hi. Kanun ana dalha in, ama hi genthei tah a hingdoh ding koiman ana gel lou. Chaga, genthei tah a, hita chu hung seilen ahi. Ivetna le lim jong hi mi apha lou ahi. Kei jong hi insunga dinga atapen kahin, kei le Thenhat hi mi jousen ahing mo, mi jousen isun la lou ahi. Hung hing galkai te ji le cha hin ning te ti hi koima itahsan behseh lou keini. Hitabanga chu hin humin agel chu. Pathen jal in kei jong kadam in tuchan in ji le cha kanei in, Thenhat jong ji nei thei in ahung um in, cha le nao ijat khat ahin hin in. Tuni hin ama jal in hitabanga ikipa khom u kagel ahile, loupi kasa in Pathen aveve in kahin thangvah in ahi. Tuni nikho hin katunu hitabanga mi tamtah dan thenga ji nei ding lunggel lou a, joljam tamtah aum in. Hihen lang jong lama hitabanga Pathen min loupina a thil ahin gondoh ho, lungtup ahin nei ho hi kagel ahile kipa um kasa lheh jengin, apute hin kithopi jou hihen lang, ima pe jou kini hijongle, kakipana asang e ti hi kaseidoh nom in. Chule, tu chunga hin, apute ho jong hin, eima personal a ipe thei dan dan pe ding ham ti chu akigel ahile ama jong hin, dei khat anei jeh chun, almirah khat puten neibolpeh ati jeh chun, ahung kitho khom uvin. Oi, apha hi hijongle, almirah khat chu chohpeh ute ti chu kahung kigel lha uvin hia chu, almirah khat chu pute min in, tuni nikho hin kipa jal in kahin bolpeh uvin, athil hi gadop lele thei hipoi. Hiche na hin, hiche pute lah a jong hi agenthei dehset, ahahsa dehset jong kium in. Hung pang thei lou, hung pang jou lou, pang nom a pang jou lou jong aum in. Hia chu ama personal a, ahi khamkham a bol ding jong akium in. Hiche jouse jong chu ajou phat le, kei phatna hi phat nahin kilah paipai diu, thilpeh nahin nei paipai diu hile phan tin. Tu chunga tunu Hoineilam kipa vetsahna a thilpeh kahin bolna uva hin, hiche a hung pang ho chu phondohna jong kanei nom in, kei kahin, abana a upa, a u Thanngam ahin, ama jong hung dingdoh le phante. Natouvin lang, abana Hekhup hung ding le phante. Abana a u Thanglal ahin, ama hi ahung thei pon, boina thil chom chom jeh hin, kapa neo ahungin, ama hi umna hung dingdoh le phante. Abana kapa neo chate lah a, ajinei lah a, adong pen, alhum pen, Pa Thangminlen ahin, ama hi thinglhang lam a aboi in ahung lha thei pon, mi nga chu kahung kitho khom uva, bol thei khamkham chu kahin bolpeh u ahi. Hichun ho jong, kipah tah a nei sanpi diu ti pa chu ka ga seidoh nom hin tin, tunu jong hi ka ga sei nom chang khat chang ni ahi. Jinei kiti a, jinei jouse hin jinei hahsatna asei a. A jinei lou jouse jinei ding atha nom e. Hia chu jinei kiti chu anom ahipoi. Ahahsa ahi ti chu anei jousen asei. Hihen lang in jongle ahahsa chu anom soh ding chu nakin ahi ti pa hi ka ga seidoh nom in. Hichun numei tamtah jineina a genthei hahsa sahna kho anom, insung alhunna chu anom asoh jou lou le ahahsa sah. Hichu anom soh ho chun hahsa sah u ahi. Hichun nang jong na jineina vangphan lang, nalhunna a, natehna khang, naji toh lungkitoh tah a inchen hin sem dingin tunin keima napupa in Pakai min vailhahna kanei ahi. Hichan chu kahin seidoh nom hin tin, tuin pute langa thilpeh ding, personal a thilpeh ding nei jouse chu hung doh uvin lang hung pe jeng leu chun phante. Jou phat le, eiho chu pha in pe talou diu dan ahi. Hung vo, hung vo. Choi uvin lang. Tuni hin ka kipah. John Thanglet na sei nama. Hitabanga hi ga kisei le, thenhan hi. Keiho lah a, aneo pen, ka ngailut pen u ahin. Hichan hin ji nei intin, cha le nao nei intin, chanu chapa hing intin, dan thenga hitabang nei dinga kana ginchat lou. Hijongle Pathen in ahin mapui pen tuni nikhon, achanu Hoineilam jong keiho min lou mama ahin. Ka gel le ka kipah in. Hitabang kin loupi ho, anu le apan ahin bolpeh ho hi, ka gel le ka kipah behseh jeh a kei jong. Kei hi ahile, Thanglet dinga ani atah pen kahi. Thenhat hi. Aneo lai, anu ana dalhah a chu kana boipi kei ahi. Hichan chan hung to hi ka gel le. Tuni chun, kei jong hi, ka inchen, ka jipa jong hahsa hin, ahivang kan dalhah a. Ka gel khoh behseh jeh a ka hung ahin. Ipi jeh ham itile, aneo a gentheina hahsatna ho, chagat kiti jongle, anu noi chep lou a, bong noi a apin ana vah hi. Hichan chan ahung phah ho ka gel le. Kana hin nalai a chu, ka mai beh gal ang ta, ka hung kalson hin. Imacha peh jou nahi jongle. Tuni nikho hi ka kipah e. Ka kipah mong mong e ti chu, nangho lah a kahin seidoh hin tin. Ka kipah in Hoineilam jong, ka naonu Nengkhoi min lou hoi kit nalai in. Ka gel a le ka kipah behseh in. Pathen in aji neina a phatthei boh intin, tidamna ludamna pen tin, aji a dinga jong, phachom a te khang te ho a dinga jong, mi phachom tah hung hi thei a. Aphung channa cha le nao, Pathen in phatthei boh hen lang, lolhinna pe hen ti chu, phatthei kahin bohna hin tin tun, imacha hi jongle, ka khutsun anu len kahi tan. Hijeh chun, anu a dinga ani kahi jeh a chu, ama hi henu, henu len iti ding. Hiche Pathen in phatthei boh intin, cha le nao anei le, ani koi a naosen silna ding kati. Kei jong chomcha khat, pute phat sunga hi chomcha kasei nom in, katunu tileng keiho, anu Thenhat hi katunu ahin, katunu ti chu ka u alen pen tute ahiuvin. Hijeh chun tuni hin nao katunu lhahna ding program in peuvin. Chan ka ngaito in ahile kipa um kasa in ajo in, a u in asei tan, ka tupa pan asei tan, Thethen hi, a history sei a le, asei jeh ding aum pon, apat ding aum pon. Pathen in, alaigil ga go, Pathen dan thenga lhah pa hi ka kipah behseh in, ka geldoh teng le, aneo lai, ipi ham, lou mun, in mun a ka umna ho, ka geldoh jin ahile, ka kipapi behseh jeh a ken jong, apu kahina, ken jong neokhat, nao hi, thilpeh khat, kanei nom in, kamou che, che kei mou len pen ahin. Keini pacha jong iga che ding ahi, ipi jongle, ajo le, insung ji neidoh ho jong hin nahet soh, nahet soh lou ham jong kahe he ta. Kihambol teng kahung hon ahin, Pathen damna napen tin, nalhunna muna Pathen loupina hung chang in lang, itiham khat, hahsat genthei ni mihem hinkhoa um ding ahin, um jongle khapat tuntun in, Pakai koma tao jing pumin, pan nanla a. Chule nanu ahin, napa ahin, nangma nahin, hahsatna talou, Pathen in eigonpeh pouvin tin, itohkhah hel uleh, napute ho lah jong nin hol in lang. Hiche kei pute hoilai a um ham ti hi, naji neidoh nung jongle hin hol jep in lang na. Ajeh chu mel ikihet lou va le, itu, ichanu cha ahi vanga chu, eiho hi, keiho pute insung hi, pa thum kahiuvin, adang dang chu thu khat a tampi um jong leng u. Pa thum lah a chu kei hi milai pa cha kahin. Chule Thethin apu chu ahile, alen pen pa chapa ahin. Ka u tute ahi jeh uvin, ka ngaito in tuni mel hung lang lou ding kanom pon, boi lheh jong lang katia kahung ahin. Ka mounu toh thil khat ga pe lhon inge. Chuchu, nadam theina diu. Pau min, tuni nikho hi kagel le kakipah tah jeh in. Kamin lou ho lah a, Hoineilam, dan thenga, Pathen lungdei banga keng neiya aum thei hi loupi kasan. Kakipah mama jengin, thilpeh ding, mi gavet dinga thilpeh ding, imacha jong kanei pon ahinla. Tuni nikho a kin a dinga, kanei lheh lheh vang chun, kin sunga dingin kengchot khat kachohpeh in, 2000 a kengchot kachohpeh ahin, chuchu aman jong kipah tah a, ana nei ding ahin tin, hiche tailou chu bol thei dang kanei poi, in a kakouvin, acha khat kathapeh in, maicham kasempeh uvin. Hiche chu ahi jengin, tulai hi akigo bet jengin, tulom ding cha jong kineilou kakouva maicham kasem vang u chun, maicham a gatoh ding cheng khat cheng ni jong kineilou, agumsetna kabol u. An kaneh khom u chu ahi jengin, kakipah mana, kidingdoh hile kipah lou toh kibang ding ahin, kakipah dan chu seithei hilou ahi. Imin lou ho hi, hitobanga ahung um thei hi, Pathen nakon ahi jeh in, Pathen lungsetna kachan jal ahi ti kamu in, katunu hin, kamin lou lah hin ama hin, ichoisang mama e ti hi kamu jeh in, Pathen minin ama chunga kipa thu kaseiyin. Akeng neina avang phantin, atete ni toh kingailu tah in a insung mi jouse toh, aji in jong ngailu tah a sina, atete ni toh kilungset tah a hinkho aman diu. Pathen a konin ikinem uvin. Chujeh hin Pathen in ama chunga jong athah in phattheiboh hen lang, houlim dan jong kathem pon, kakipana jal a chomcha kahung houlim ahin, seikhel aum le Pathen in kingaidam u ti kei seinom hichan chu tante. Chomcha khat kaga houlim nomin, kipa um kasa in, thilpeh vang chu apeh din tuhin kahung kigong chom poi, tunu Hoineilam. Tua hung ding chu kanu ahin, ama min lou ahin. Hitobanga houdan thenga, jinei dinga hung kigon hi. Mi tamtah in dan thenga jinei hi atup ahin. Ahinla, kilemchan lou jeh, neilel hahsat jeh, ahilouleh ipi ham kisuh lou jeh a, dan tup jou lou tampi um ahin. Tuni hin naote ni Sesei le Thethen in jong chanu lhahna dinga sum le pai hen lang, nei le gou hen lang hijongle kilom tah a hitabanga tohgon anei doh hon na chunga hin naote ni chunga jong kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Kanu masanga hung houlim chu kapu Jangngam ahin, Jaolin khu kapute hon ana peh uva, ama chu Jaolin haosa ahin. Henglep koma hon kho khat chu kit in, Molnom ahi kit in. Hoineilam namelchih ding chu nalung adon le napute jouse lah a ama khu sum le pai hen lang nei le nga hijongle, eihon keiho napute lah a dinga kamun pen u ahi ti chu nana kimelchih ding ahin tin. Kaga seibe kit nom khat chu, injouvin jong ka un neo khat aga seijin, asei lhing jep kasa pon. Thenhat hi injouvin achanchin neocha khat ahin seidoh in. 1980 kum hin ana pengin, apenpen a hi kanu hi ana beisan ahin. Jan khat bouseh hing ahin. Hichea pat chun iti kisinsah ham kei jong kahepoi, kei jong ineo lai hijeh chun. Tua kamasanga hung houlim kanu hi 1984 in kapa in kanu abei phat hin kanu khel in, tua kanu chu hung ding nu chu ahin kichenpi kit in. Hitia chu kanu in genthei tah a ahin sin kit na, hinkho hung kimang to ahin. Hiche chu mipi hon neihet them dingun kaga clarify nom in. Hijeh chun 84 a pat hin tuchan kum 2025 chan hin insunga kanu ahin, ka ute ahin, kanaote ahin, kitoh tah in pan ala khom jing uve ti pa toh hin kaga phon be nom ahin, hijeh hin, keiho kanun ana beisan chate hi pasal ni le numei li ahin. Tua kamasanga houlim kanu in ana hin hi tuhin pasal ni aumin, Hekhup hin ji neiyin, a upan ji nei naipon. Keiho ucha hi, kabon'uva hi pasal li le numei ni kahiuve ti pa hi, ahung kikhom mipi ho koma kaga hilchet nom jeh a kahung din ahin, ipi le thu kisei la kisa ho, seikhel jong um thei ji ahin, mihem hina jal a chu ini kigel them diuvin, Jesu minin kahung tauvin. Chuchu hichan chu hin tin keiho history chu, pute history chu. Naote ni Thenhat le Ngamsei hi kapahcha lheh hon jengin. Amani jong hi i umna muna kilungkhampi mama ahin, ahinla ginchat sangin thil lentah tah ho ahin boldoh honin. Amani nupa hi kavetna kahile akitoh honin. Thenhat jong ahingmo in. Hoineilam nu hi ahinmo vang hin, Sesei jong hin ahinmo nalai tah hi alungset ham le kahepon. Nasatah in alungset kit in. Ahile tuni chan a hi amaho insung jong kitoh tah a chen theinau hi, Sesei in Hoineilam nu hi amitmo, amitthei, ahahsat, agenthei, ahat lou ni a jong ngailutna neitah in vetkol a hichan hung soh hijeh uvin, an neipu Ngamsei chunga jong Jesu minin kipa thu kahin phongin ahi. Tunu Hoineilam jinei ding nahitan, kaga seinom chu, nanungah lai banga chu ipi ham nomsa tah dinga nakigel a nahile, nagel khel ding ahi. Ahahpen dinga nagel ding najinei ngai ahi. Hichea chu nalhunna, nani le nagang, najin nalungsetna nahile, hichu mi vangpha chungnung nahung hi ding, anom a hung nom ding ahi. Nomtah dinga nagel a nache a nahile, hapta khat jong naum jou lou maithei ahi. Jinei tamjo hung kinungle ho nomsa dinga che ji a boi ji ahi. Hia chu nang jong ahah tenga dinga nakigel ding, ahinla Pathen nalungsetna phasah le insung nomtah a nagalhun a nani le nagang koma nomtah hinkho naman maithei ahi. Hiche chu nanu napan jong hetapon tin, keihon jong kiheta lou ding u ahi. Nangho insung kot kikilkhum sung thu ahitan. Hia chu ipi hile, thu Thuchih khat jong hilou, atahbeh khat kaga seidoh nom in tuni hin mou kilha hi jeh hin. Phaiya Haokip venga Pu Dongsei, kapu ajinu athi ni hin, kapi Heneng amounu houlim hi kaga seidoh nom in. Atepi athi ni hin kapi hin hitin asei ahoulim ahin. Miho hin Heneng phatdan, Heneng phatdan ti hi, amaho insung he jouse chun kisei. Haokip veng in jong asei. Heneng phatdan, Heneng phatdan ti soh kei u hi. Aman aseina chu hitin asei in. Dih kasah le hoi kasah khat chu. Miho in Heneng phat, Heneng phat atiuvin. Kei hi apha kahipoi. Kei hi mou thah kahin, kana lhun til a hi. Katepi hin, ngailutna neitah a eina bol a, eina lungsetna a ngailutna jouse eina pe jeh a chu, ken jong kangailut dan a, kei hi min phat lo kahi atin. Kagel a dih kasa in. Hijeh a chu, mou nei ho hi adeh a, mite ho hin, anom masa kihi in, imou hi, lungset tah a hebol tah hi, bol phot phot ngai ahi ti pa hi. Hiche chungchang kaga seidoh nom in, hijeh a chu, anom masa hon, amou an lungsetna hile. Min alungsetna nana chu amou jong chu khoh thei lou ahi. Kingailu doh jeng ahi. Amani techa a kona kaga mudoh thusim khat kaga seinom ahin. Hiche chu chomcha kaga seinom khat hi intin. Kakipah e, tuni hin tunu Hoineilam jong, najineina Hamjang phan lang, Pathen in phattheina boh intin, cha le nao, tamtah, numei pasal hin hon in lang, Pathen in, cha le nao in phattheina boh hen hen ti chu, tuni in, napu, te la neo lang pen hijong lang, phatthei kan boh hi, kakipah e chan chu tante. Phat chu sot thim kahin lu khauvin, hijongle kigel them hitiuvin, kipana jal hi ti pa hi la diu hi, ka mipite ho tepna kahin nei nom in. Kei vang chu thu kasei a mi lah a hi kakiphalam in, thu sot sei ding hi kanom ji poi. Mi vang khat vang chu thu sei a kiphalam ji ahipoi. Hichun kei hi mi kiphalam sei kei jin chomcha kahin sei hi in, pute phatna, thilpeh hen lang, sei le sah hijongle kahin nei nau. Hichan chu intin, bolkhel ho Pakai min kingai them u hite, kakipah e. Abanin, Pa Ngamkhosei pute phat kit uve. Le, kipa umin. Ni mu nom valang ni mu da jong leu chun tuni hi vei thum kahung din tete ngai di dan ahi. Apa pute hina a phat lemchang tah in gonpeh uva. Hitobang Pathen min loupina kidop sang nikho a, apa pute ho geiya ihin hetphah jal uvin, tute ho jouse chunga jong Pakai min kipa thu kahin seiyin. Tuni hin apa pute itile, itupa chu ipi ham aboina hahsatna jousen kithopi jou le pha ding ahin. Apa pute kihi vang chun ima kithopi jouna jong akinei poi. Ahin amaho chu thil chom in kakoi tan, aji dei ding nu hi ama beh hi imit dim khat beh kipe jou le deisah ahin, hichong chu kibol jou poi. Tuni hin kakipah mama jengin. Agolhunna ding nu, ani nu, ama hi angol a nangol sot ahin. Kei min a hi Jonglet Paopi atiu le ama. Ahile, kei jong chun mingol chun, kei min a chu ama hi kaphin le ama kit ahi. Nangol le kati le, nangol le eitin. Kei min a kiphin a ama thei chu ama hi angol jo ahi. Tunin, mou nei thei dingin ahung um in ahile kakipapi lheh in. Alhunna lang ding, atehpi ding nu hi, ani nu hi, keipi min lou ahi jeh chun, kipa um kasa in. Ipi min lou hon jong tu an nei thei ta, mou an nei thei ta le. Ei jong chu ahen hung kihi di dan ahi tan. Alhun lang ding jong Pathen in phatthei boh in tin. Chule tunia kaga seinom pen chu pute phatna ding kahi jeh in. Pute kiti hi khang thum, khang li, khang nga beh pu a inei u hi poimo kasa in. Eiho lah a hin, ipu ipa teuvin kaichin kiloito atiuvin. Kaichin kiloito lah a chomlut ho chu mo toldoh lou hi. Ahung lhaidoh jongle avun koh teitei ahi. Hiti tobang ahi jeh chun tuni hin aninu alhungin, abanin katunu Bebem lhung kit ding ahin. Abana jong khun nahin hol kit diu. Pu tia khang thum beh nanei diu ahi ti hi kasei nomin. Mi jousen jong hiti kibol thei le, khatvei le langkhat he pu ti ding, khatvei le langkhat he pu ti ding hi hahsa behseh ahin. Hia chu khangthah ho sese hin ipute chu khang nga beh pu in nei ute ti chu kaga sei nom ahin, alhun lang dinga chanu chapa tampi Pathen in hin pe intin, anute apate in aphal lou jongle kana dam nalai a le tehse ho ham dan hile, kei jong hung pang kit ding khat nan lah be kit diu ahi ti jong chu kaga sei nom ahin. Hiche toh kilhon chun, Bebem a dingin kaga sei nom khat aumin. Numei ho hi lamdang tah ahin. Amelhoina hi aphat ma phat pia le min as kaginmo pehpeh hi amelhoi aphat ding kahetsa ahi ti. Ahung phatmo kalkal chu asam sao jong khu kaginmo pehpeh phat lou ding hetsa na. Ahiloule akan jong khu kaginmo pehpeh phat lou ding hetsa. Min phat louna langa vet phat le ipum changa chu aphalou dan a kium jeng ahin. Hia chu tunia hi ajouvin jong kadin masat kasei tan, houbung in sangpi tah a pachatna kahin peh u toh lhonin, tunia napute ho, napa pute, nang pute ho, pute ho hung ding ho sese jong hin, tunu Bebem hi aseise ding khatcha kaumpouvin, kapachat soh keiu nahi jeh in, nalhunna gam a tua pachatna naum banga hi nahinkhoa pachat tah a hinkho hin manglhung dinga Pakai mina tepna kahin nei ahin, Pathen in damna napeh intin, nang lhuna pat in a insung u hung kikeh len intin, inchen khosa a Pathen phattheiboh hung chang tauvin ti chu tunia napute hina a tepna kahin nei hi intin, Pathen in tamtah in phatthei naboh intin, kei hi apa pute tunia kin nei pa hi, kani alen pen chapa anina ahin. Ama hi ano a kino jeng ahin. Anu hi lamjot hat lou. Ama hi ano a kino jeng, hitobang kin nei ding ho jong hi silhah vaivei a paimang vaivei ding ti ho ama hin na ahin. Ahin kana sei jin hitobanga chanu Pathen mina lha thei kiti hi houlamkai ho jong kichang jou lou ahin. Pastor cha jong akilha lou tampi um ahin. Tunin Pathen a hat lou, lhing lou in kigel jonglehen hitobang ichan theina hi hoiya hung kon ham iti ahile, ipu ipa, inu ipa in Pathen ana bot jeh jong hi khat intin, ahiloule insunga Pathen phattheiboh ichanna ahi ti hi inneipa jong, Pakai mina tepna kahin nei hintin, abana jong chanu anei nalai in, lal kisa lheh jongle hicheng khu ahin lhah dingin Pathen in phatthei hin boh hen lang. Achapa teni jong, dan thenga hung ji nei dingin Pathen in phatthei boh nalai hen kati nom ahi na. Hia chu, hitobang ichan u hi, mi chan jou lou ichan u ahi jeh in, Pathen phatthei boh ichang uvin mabana jong, hilang insung lang ho Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang. Kei bana jong hi ahin lo nom, paneo te ho, nao te ho um kha ile hin lo uvin tin. Ajou le, apu pute hi koi ding niham vang kahe pon. Program a jao kha lou ahi jeh in, ama pute hin, apa pute hin, apu pute hin. Aphat kan lah chai kei phat le la hi lim kakikap khom diu ahi. Chuchu, nei na hetpi diu hin tin tuin. Kanu hung dingdoh intin min thil jat chom chom pen kei vang phalbi lai tah jeh in hia chu ponsil khat kan pe ding ahi. Adap ding hetsa ahin. Thil hoi thil pha jong kan pe jou hon hin. Chi hi, jong lah piu le kipa min te. Pute ho sese toh na, lim khat vei hung kilah le phante na. Chujou phat le chun, lasa dingin brother Liminhao gotsan um in lang, amaho lim hung kilah chai chai le lasa nung din ding ahi. Apute ho, Mamong langa ho hihen lang, langa ho hijong le single hilouvin, aum jat jat hung dingdoh uvin lang, hung kilahpi leu chun phante. Sopipa Liminhao in la sa chai teng le, JNV langa pat a phat mang nom ho chu kigingsan um uvin lang. Amaho hung kichai chai le, Village Authority ho phat kan pe jom pai pai ding ahi. Kikhen diu kagel teng, ho, ho, ho. Kikhen diu kagel teng boinu, lunlhi thonggu bang eichupse. Kikhen diu kagel teng boinu, sing sunga thom hao ve. Chetan boinu, phei sung in chen, insung nom hin sem in. Kap hih in o boi, lungneo hih in, kisung lal lou zen in. Houbung min Pakai thempun kataopi ui. Na vaikun, na vailhun in boi, Pathen in naching jing hen. Chena lungset pen jon tan, ho, ho, ho. Ven nang a dia insung nom boinu, jipha nu le papha jong tan. Ven na ngailu sopi cheng boinu, vangboh pumin kalhau ve. Chetan boinu, phei sung in chen, insung nom hin sem in. Kap hih in o boi, lungneo hih in, kisung lal lou zen in. Houbung min Pakai thempun kataopi ui. Na vaikun, na vailhun in boi, Pathen in naching jing hen. Minu lolhing din chetan, ho, ho, ho. Thing le gu bang hung mangin boinu, deium ngaium minu hung hin. Thim le don meipi jin ting boinu, ka um jing lunglen in. Chetan boinu, phei sung in chen, insung nom hin sem in. Kap hih in o boi, lungneo hih in, kisung lal lou jen in. Houbung min Pakai thempun kataopi ui. Na vaikun, na vailhun in boi, Pathen in naching jing hen. Na vaikun, na vailhun in boi, Pathen in naching jing hen. Loupina Pathen chang tahen. Le, kipa umin, vahchoi lang ngaitan sapiu, sopipa le min ho Pathen tamtah phattheiboh hen lang. Tuin abana nachal hitiuvin, speech phat nei dingin, JNV langa ho nakou hitiuvin, amaho hung kichai chai le village authority hon phat an kilo pai pai diu le phante. Pate ho, keiho chapang ho kahung dindoh jiu hile, keiho kagolnu Neiching a u, jinei le lhahdoh da hi thil neokhat kahin choipeh uvin, mantam hijongle kipah tah in hung kisampi le kipa uminte. Mipi ho khut be piu te. Tuin village authority ho phat hin peng kating, amaho kichai chai le sopinu Chinchoihoi, Pathen vahchoi la sa dingin ana kigong in lang, abana nachal kit diu le phante. Phat hoi phat pha eipeuva, kho le venga dinga kipa nikho eihin lhutpeh u, i Pau Pathen thangvahna eipeh masapen un ahi. Tunin kei dinga hung katunu ahin, Bebem in hitabang Pathen mina jinei thei ding le Pathen mina inchen sem thei dinga kigotna chunga hin vetton um kasa lheh jengin, kakipapi lheh jengin. VA in jong hitabang hi kho le venga hi kigaldot jing ahin, tunin aman amasapen dingin ahin lolhin ahile, achunga kipa thu sangtah iga phong masa uvin ahi. Chule hitabang hin gonga insung mite ho hin, anu apa hin, thil khat hi kamo gondoh theilou ahin, ahinla tupna neitah a ahin gon uva, loupi tah a kho le veng achoihoi jeh uvin jong VA in achung uva kipa thu kahin phong uvin ahi. Tuni hin achanchin ho jouse chu anu apa hin, adang dang in jong apute ho hin jong isei tauvin, tupna neiya tunia hi Christian insung sem dinga dan dungjuiya, houdan thenga hitabang kin hin gongdoh ho jouse hi alang alanga, aji, amajon dingte hin, anungsangte hin, nachung cheh uva VA in kho le venga dinga napha ahilou ahile pachanna loupi tah nahin suhlhung jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei uvin. Tunin tampi kisei poi intin, thilpeh ipeh ho jong chu VA mina hin ima jong kanei deh pouvin tuni hin, hijongle kakipanau chu phondoh lou ding ahithei lou jeh a chu kakipah uve. Pathen in lolhinna hi sanga hoijo le phajo napeh jing u henlang, phatseh a lolhing jing ding le Pathen malsomna ichan uva, kho le venga dinga pachatna lentah inung lhun theina jing diuvin tepna kaga nei uvin, chule nungah gollhang dang dang hon jong, tua um lai hon jong hitabanga kho le veng choihoi theina dingin pan hin lauvin lang, agu agal a hilouvin, Pathen mina hitabanga hi loupi tah a kin le dong inei jing theina diuvin lunglen tah a hinkho iman uva, jinei chanei jong hi bol diu ahi ti jong chu ga ti tha hi henlang, tampi sei poi katin, phat akino dungjuiyin, ol le kanga sei ding um jongle insung langa kisei tante chan chu keima VA hina ga din thei le phante, kakipah e. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin nungah Choihoi nakou leu hen phante. Hello, hello. Numei hinkho hi o, hung chang tei ding. Na penna na chunnu jopan na ngailu. Houbung mi na sing sung na gol le pai ten jong. Tuni lhum lam mola a lep ding gol hin. Na sa na khang hoi lai, tunin ka lhau ve. Vo mi nunnom, vo mi vangpha, numei nunnom nahi, Pathen lung ahol hi. Aman na lhonpi ding, kisep lhu pon nate, na jotna insung jong hamphatnan abom ding. Leiya kikhenna hi Pathen gon ahi. Na dei pen, na ngai pen, na ji kipana ding. Khenna mitlhi lung hi nung teng kipana. Insung nom sem dingin pheiphung song mai ta. Vo mi nunnom, vo mi vangpha, numei nunnom nahi, Pathen lung ahol hi. Aman na lhonpi ding, kisep lhu pon nate, na jotna insung jong hamphatnan abom ding. Jesu kivop jingin lungning thohhat in, na teh le na khang dia lungmon umnu hung hi. Na vaikon na vailhun Jesun na lhonpi hen. Gouchan pha hung chang ding tunin ka lhau ve. Vo mi nunnom, vo mi vangpha, numei nunnom nahi, Pathen lung ahol hi. Aman na lhonpi ding, kisep lhu pon nate, na jotna insung jong hamphatnan abom ding. Ka kipah e, loupina Pathen chang tahen. Le Pathen vahchoi la ngaitah in sahpeh u. Nungah Choihoi Pathen tamtam phatthei boh hen lang. Tuin speech, Youth Club, Songpi Khului Youth Club ho hung masan tin, aban le Saya hon ahin jui ding le phante. Amasan hitobang hun eiphat pha eipetu hingjing Pathen chu loupina chang masa hen lang. Kei hi ading dia kilom jong kahi poi. Ahinla, ka president pau hi bebe ma dinga apaneo ahi kit in. Secretary pa hi tucha langa aboi kit in. VP pa toh ama hi en hun langa aboi hon in, treasurer nu chu hi lela, hi hetsau hitan tin. Chijeh chun kahung vangpha kha in, phat kahung chan jeh in, amaho chung jouse chunga hung kipa thu kahin sei hihen lang. Phat kino jongle chomcha hung houlim ing kating. Kei hi, kei le Youth Club a dinga Games and Sports Secretary kahi in, Bebem hi hile Games and Sport Secretary, Assistant ahin. Hiche hi ama hi tu tam sung ahin. Ka vang hon apha mama jingin, hilai la, Songpi area ho vang chun ihet diu ahin, ahinla, mun dang dang a hung ho hin het lou di jeh uva kan phondoh got ahin. Keini hin Games and Sport langa mo kan puh hon a pat hin, ningkum ahin, tukum ahin, lolhinna hi tamtah a kimun ahile, kipa um kasa mama jingin, ama jong hi inom kasa mama jingin, ama hi ihet behseh lou ding, volleyball jong athem a them ahin. Mun dang a ho chun koima chan imo het lou diu hin, agon vang a beh le leng vulvul a beh doh jing ahin. Ei club min jong kahom tho mama jing uvin. Ama jong, akeng neina a jong hung hamphan tin, minu lhing, minu pha hung hi dinte ti chu kan seidoh thei hihen lang. Ipi hile, memento hi alhahna dingin kan sempeh uvin, hiche hi khatvei hin simdoh leng phante. Songpi Kholui Youth Club, memento nungah Hoineilam. Pathen houdan thenga nakeng neina chunga natohkhompi Songpi Kholui Youth Club chengin jong kakipapi nau le kangailut nau vetsahnan hiche memento hi kipa thilpeh in kahin peuve. Chungmang Pathen in namalam hinkho napui jing tahen. Signed by Ngamjang President, signed by Henkaimang Secretary, signed by Lhingkhonei Treasurer. Dated 28 November 2025, Songpi Kholui, hiche chu kan pe diu ahi. Tuin, Bebem in hung dindoh peh un lang hiche hung lahpeh u le kipa um inte. Amasan hitobang phat pha eipeu Pau Pathen kan thangvah in, anina in Pakai a jana chang tunia kin thempu, Pastor pu, ama jal a tunia program lolhing ding ahi jeh in, ama chunga kakipana thu kan sei in, athumna a tunia hiche vang khu hitobang program umna thei a khu hin semdoh, khankho tahsa a, khankho a, custom a, eiva dinga tute khat hi Haosapu Ngamlun, ama potthona jal a hitobang vangkho a, hitobang kin mang thei dinga, khuchak a anei jeh in jong, Haosapu chunga kakipana kahin phong kit in, alina a hitobang mi hinkhom tup thei a, vangphatna hung chang anu le apa kin nei teni Pathen phattheibohna chan hon jeh a tunia hi, mi melmu kha lou ijat jat nam khat in khosunga hung valut thei hi. Hiche hi koi jeh ham tile tunia kin nei teni jeh hi Pathen in phattheiboh hon hen lang. Angana a achaina in, tunin area sunga hin kavetna hile, area mopo khat akihina a jong tahsa lama Songpi Kholui hi nungah gollhang hi, atam beh poi kati le aum thouvin. Hilai a hin pasal lang sang hin nungah lang hi vetna hile ahoi thei ve. Atheng bana kasei hi. Chule tunia kilhadoh nu jong hi amin hi kavet le Alice Bebem akitin, kei loi jong Bebem ahin. Ahoi dan hon jong akilou thim in. Ama vang hi themkhat bem jep le na. Hichun mi jousen hung dingdoh jousen katunu atin. Kei hin ipi kati dam kahepon, mi sei sei jeng, hin sei jeng kati, kei jong katunu in ti jeng kati na. Ahi chu mi seilou khat kisei jongle thei kit lou ahi jeh in. Hichun tunia area a kahetna pen a akin nei ding chet in lekha ahin kichoi a in muna hung lut kahet a petna hi. Hiche jeh hin kangailu dehset in. Amin hi, amin lhem hijongle Bebem ahi lam hi nima het leng. Kaloinu chu kahin pui a aumdan khat chu kati. Thil ipi ham khat jong chu kabol mei thei hin. Hilai banner kavet le khonung in kamu in. Hijongle, nia thulhun lui jong, kahet mo ahipon ikinu lam diu hi maban teng le. Tunin kibol hijongle ibol diu chu phat khat le ibol diu hi. Hichun achaina in area akilen chom chom in. Hichun tunin Bebem in, Lalam in. Hitobanga area kilhasam jongle nihung geldoh uva, amun tah a, mopo khat hina kahin mun tah nan chotlut hi, kakipah mama lheh jengin, Saya min in nachunga kipa thu kahin seijin, Hichan chu hin tin tu khonung khoban teng jongle, Bebem hi apha e, anu apa choisang e, tia hi kihe jou kei, kisei jou kei ahin. Inu ipa kipana hi chu tabang hi ahin. Kilel intin, kichol intin, kithi dih dih jongle, ichaten hitabang kipana anei ni teng le hin, igenthei na jouse hi kisumil thei ahi jeh chun, mabana chate naote lhang sunga nungah gollhang hon, hitabang inu ipa amasanga ahung tou a, kipana nikho a, inu ipa choisang kiti hi damtheina jong ahi jeh in, tunia kisei ho jouse mabana nungah gollhang itup uva, changtei dinga kigot soh kei diuvin lhangsung nungah gollhang ho kahin temin ahi. Hichun, seikhel uma le kingaidam u hitin, akino tan kiphatlam umin sat neo jong in thim vetvet jing tan. Hichan in chun hin ngai ing kating, Bebem in tam hih jongle, nalhun phat le, nalah doh a, nakhu doh a, najipa toh, naloipa toh, chana nadon lhon ding. Midang toh hakou le chun lhinglou mei thei ahin na. Hia chu area saya in ngailutna jal a, naloipa toh special a, ipi ham khat, hoilam khat na, chao ham ipi ham khat na, sa beef chao kiti um intin, aja ja nam ve ta na. Chu khu khat a plate khat a khu 100 khat ham khat chu na. Iti ham khat le nakichen jou hon a, umdan khat chu nopsahna, bazar naphah kan hon phat le chu nalah doh a, naduchan, nachimsetna, naneh hon theina kham ding khat chu kahin go uvin, chuchu nangin kipah tah in hung kilah le chun phante. Kakipah e, seikhel uma le kingaidam ute. Saya, tuin abana nachal kit hitiuvin, nulam ho, insung nulam ho hung hintin, aban le anite hintin, aban le nulam ho masanga hi, sorry, laiya hi Pu S Haolal aman phat in mang masantin, aban le nulam ho hung hi ding le phante, tuin Pu S Haolal ama phat napeu te. Mak eisa mai thei leuva, Vaiphei pa hung gen ding kahi. Keiu insung thu a neocha va gen katin, tuni ahe kha nailou le um kha mai thei hi. Kapa hi Paohen ahi. Tuni Bebem pa, pu hi Paohen ahi. Hijeh a chu keiu hi kapate la kingaina jeh u insung khat um kahiuva. Hijeh chu ala kijol kahiu ti kha kava gen hen la. Kathilpeh hi genlat lou ding kati le, kanaopa Hekang in genlat hoina ati, hung ding kahi. Amasa takin conductor te kinga program a hi kei chong lou kahi. Hinle kava don a, kadoina laitah katel ahi. Nulamte masanga kadin lou le diklou dai kati, kaki in neisak a. Nulamte masanga ding, noi lamin ding leng diklou dai jeh, nulamte nei simmo dai jeh u kha. Nulamte ma-anga phat kadot ahi. Kaphat dotna conductor pan phat lemchang eipeh jeh in conductor chungin kipah thu kava gen e. Tuni eisemtu Pathen in hun phatah eipeh, hun nomtah eipeh jeh in kakipah a. Kasopipa Hekang pa hin, kapa Hen in, kapa bei ahin, lungkham hih in, kei napa ka um e, eiti chu. Kapa Hen eiti jeh a, ji insung a ki in neisak mama kahi. Hijeh a chun, chanu tha ding akihi tah jeh a hin, bang kensak leh nu apha dem kati le, eigen nom poi. Ahile achuina ding lam kavak et le, aninu hi nasep hat mi ahi. Phat chomkhat hung lang katin, phat kino le le. Aninu hi, avalutna ding nu hi, natot lou ngal ho adang helou ahi. Hijeh a chun, kachanu Bebem hi a-oimo louna dingin kati. Atuna kona a-oimo louna dingin, ama don jangkhai dingin kati. Washing machine khat kabolpeh a. Hichu aninu toh aumnau akinak louna diu. Insung nom asem theina dingu. Insung nom asem theina dingu kha. Natong mi chu ki-oimo abai abai. Hijeh chu aki-oimo louna ding nik le pon asukthemna dingu chun kachanu nu hi kadon lou le, ani nun oimo dai ti kangaitona um jeh a, jeh chu kavak heipeh e chu, avan a kichoi thei lou jeh in, insung lam khun a um a. Jeh chu kavak gen hin tin hun pha eipetu Pathen kiang kipak thu igen a. Jeh chun chanu haolou kahi. Kasopipa ahile, eila beisan ta. Kasopipa in chanu khat anei a. Ken chanu khat kanei a. Hilele amau hi tunin ahung thei pouva. Ajeh chu kajite le hung lou. Adang dang katute hi bangjat ahung ding um chu kahepoi. Hung sao sao ding un kagingcha. Kamounu nao nei ding operation ding ahi jeh a tunia hung thei lou ahi. Kei cha hung kahi. Insung mite khan le le hethem diu. Kathugen jojo kache kit jeng le le la lungnat lou ding u. Jeh chu kagen hin tin, kachanute chun le a unau nang pang khom u. Kasopinun ji pasal nei ding ahile atiuva. Bel khat a, ahung choisak u. Ji lam khun kakoi a. Takai chu avan a pe lou ding kahi. Jeh kha lam a hung kipe jou atai ti kha. Kavak gen la. Hun nom takin mang in tin u. Kapa hen thugen chu le jing nun. Kapa, kei lapa ka um in lam atile. Kanaote hoi kai le Sarkholun ahi. Kakang hi adang dang te hi kei noimi vek ahi jeh a. Kei upa kahi. Kati nop jeh a kagen thu ahi chu. Kakipah e chan chu gen ing ka. Lungsetna chang uvin. Hitabang phat, hoi phat pha eipeu pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hin, insunga nulam hon neocha cha kan don khom uvin. Hiche hi, lhomcha hijongle la lamin, kan pe diu hin tin aban le, tu hun sunga, insunga nulam hon thilpe nom ka um uve atiuvin. Chu ape dinga kigong jouse. Tuhin hung pe leu chun phante, koi koi ni vom hung vo. Pathen hin eilungset uvin. Eilennau leiset boi hen lang hahsa jongle, nikho pha, nikho hoi eipeh uva, tunia Bebem kilhahna a ipan thei jal uvin, hingjing Pathen thangvah in um hen lang. Keima jong tahsa hin kahi selmo in. Kaphat mun hoi hi lo thei lou dinga kakigel lai, naote ho nikho a in kei in. Sela phale ni tia la a tahpen nahi nang napan ding ahi tiuvin. Tahsa kadam thim lou jeh chun kakiphalam in. Ahivangin, ingansei jeh u chun kahung ding thei in ahile. Kahung ding thei jal in jong Pathen kathangvah in ahi e. Tuni hin, nite ho ahi khamkham in sum themkhat kahin dong khom uvin. Inaonu u dan thenga hitobanga, Pathen dan thenga ji nei thei dinga um kipapi um e tin, sum neocha cha kahin dong khom uvin, doorbell khat chu kahin chohpeh uvin. La le le thei jong ahipon. Ipi chu hita jongle Bebem in jong kipah tah a sana a, akeng neina a, vangphatna, hamphatna nei theina dingin, Pathen in phattheiboh hen ti jong chu kataona ahin, tuni hin naote ho, nite ho, aum sunsun hung uvin lang, lim ikilah uva ahile, hiche chu eiho dinga iphat u kichaina ahitan, ahung thei thei hung uvin lang lim kilah ute. Mipi ho, khut na be piu te, khut lo le chi ro ka he ve. Jongle tuni kho hi, kipa um kasa in, hitobang hi, lungai gel le chang dinga kigel lou, ka u teni ding san hi, atoh ro hon he lim hon i vet le, le na len jing Pathen phattheiboh achanna hon ahin. Nite ho hi, agel nep khat gel nep jongle, thi neo le kap ma kapan u ahin. Tuni khang hi kipa thu sei a hahsa sei thei ahin. Tunia hi, ajou a chu ahile, anite sese ahin, tuhin, anite, kei chunga nu hela, atehpi ding ahin. Anite la mi thum kam jeh uvin, hoi hih jongle, nao, la lam hi, naosen nei phat le, naosen von koina ding, cha tampi nei ding. Hiche dimsetna khu naovon na koina dinga kahin chohpeh u ahin. Kipa um behseh in ama hi, aneo laiya chu ama lou dinga hi ama hi paopu kana ti jiu hin. Tuhin Bebem, mi loupi tah ahung hin tuni khang kikhom ho hi, ngailua hung jouse hi, thil nape seh seh nangailu hilou, hung jouse nangailu ahi jeh in, mi vangpha nahi in, mi hijat nangailut thei hi, leiset chunga hitabang hi mi jouse natup, koimacha chang jou lou ahi in. Eijong hi kitha nunga kit thei henlang nang tabang hi kilhel le kithanom ahi. Ahivanga hi, ei future hi, teh le thi bou kidal ahitan. Pathen in phatthei naboh intin, cha le nao tampi hin hing inlang, nateh cha hon a, nahung kinah hon a le, khat lam chung lang najot hon ding, khat nilai najot hon ding ahin. Kinah lou beh a hinkho naman hon ding. Nani le nagang jong hi, tahsa gam a jong mipha, mi lunglen ahi hon in, kalung momo ahi in. Ajou a khanglai ten lansah chu amang hahsang kei jong chu kana lhiso khop set kit in. Hat neo vin lhiso, kei jong kalhiso didi atin. Hita hi mi lunghop ma kihi in. I u tena pot, i u tena lhung dei vanga chuti ham. Lunghel he ho hi ha a ha ahi in. Jongle Pathen in phatthei boh intin, ani te ni in hoi hih jongle, ngailutna jal a kahin chohpeh u chu, hin choi hon intin, hin peuving kating, kon deuh pa kino lheh jongle, keiho ucha hi, lim jong kanei hih uvin, tuni chance hin lauving kating. Memento a kakisop diu, kakikoi diu, pasal ho sese jong, kanu jong ateh tan, insunga jong atanu kilhahna hi ama jao thei jeh in ama jaona in, keiho ucha kalit kaneo kahoi kahoi lou naveuvin lang, hoitah a kakisop diu, memorial a kikoi diu hi. Heo nia hung o. Tuin, kichai ta chu na. Bana nache kit hitiuvin, Mamong chanu te, naho ta chu na. Hitabang phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Tuni Hoineilam, kei hin amin lhing kei a kasei hin Hoineilam, Lalam hi, houdan thenga keng nei dinga ahung kigon ho hi kana jah a pat chun kakipapi in. Hichan geiya, nungah hinkho hin manga, houdan thenga jinei thei dinga ahung um hi, abul hi anu apa hinkho kha anu apa hi jeh in, anu apa jal in Pathen kathangvah in, amani chunga kipa thu kasei in. Hoineilam hi, kamu le kei hin, amin a jong kakou ji pon, Ningkhoi a kakou jin. Tuni hin, laiya mipi maiya loupi tah a keng nei dinga um hi, kakipapi uvin, anu te hon jong kakithangatpi uvin. Adehset in, ani kom jon dinga kigot jong hi, kaga vetna hile, kipapi um kasa in, hampa kasa in, ani le agang jong vangpha kasa in. Hitabang ho hi koima poupou in amu lou ahi in. Ama, ani kom jon dinga kigon hi, vangpha kasa in. Hiche ho jal in jong Pathen ithangvah uvin, ama chunga jong avel in kipa thu kahin sei kit in. Keiho hi kahiu le, anu sopi ho kahiuvin, asopi ti jongle, pasal ho jao louva, numei ho kahiuvin. Ka umna cheh uva hin, hitin kipana kin ho hihen lang hijongle, hitin kakidalto uvin, aman jong suhmil lou ding, nikho khat le kanu te hon, koi koi hijongleng kin le dong khat kanei uva, kahin minphah niu jongle, pontho tah a thase lela nahung lhat ding jong kitepnau ahi in, Pathen in phatthei naboh intin, nani nagang jong Pathen phatthei boh intin, nanu napa, na insung ho, Pathen in phatthei boh henlang, mabana, Pathen phatthei boh hung chang peh henlang, chanu chapa nei le gou a Pathen phatthei naboh hen ti chu kahin seinom ahi in, themkhat kahin sei ve ding ahi. Thethen, ken Thethen katin, nangho langa hin Hahat natiuvin. Keini hi kaneo, neo chacha kahi hon a pat na hi. Ap khip khip ma go bit bena hung kivop peh kahi hon in. Gal a tol jin mong ken a kahung uvin lai a hung chun. Hiti chun kahung kivop peh hon in jinei chan gei a hi. Lungthim ase apha, anom ahah kahin thoh khom hon a hung kivop peh kahi hon in. Tuni hin keima personal a jong imacha pe jou ding imacha kanei pon, pon ve khat kahin vepi nom in, chule anu te ho, keiho, anu sopi hon jong, envelope neocha kahin pe nom uvin. Jou a ho banga keiho jong kahung kijong vui lha diu hin, anu len, anu, a u nu, anu ngahsi ahi in, aman jong phat ahin lah nalai ding hin, tuhin koi koi kahung doh thei u ham, ahung doh ho, thilpeh neocha cha chu kahin pe nom uvin, aban ban a kahung kitol kit nalai diu hi. Nei ngaithem diu ahi. Loi ho jong chu. Keima hin kibol doh ta ding. Lou ham. Tuni nikho hi kipa thu isei soh kei tauvin, ikipah soh kei uvin. Kei jong kakipah mama jingin, Lalam hi, tulai mi dinga hi, ei sangin aching e kitong le kijou lou ding hin, kana um khompi jing ahin. Ching jong achingin, natoh natham jong aphalin. Kei hin kasin thei mama jingin, kachate jong Hoineilam hi ahilna kana nei ji ahin. Ama hi, natoh natham jong aphalin, thusei lasah vaihom hile, ipi hile, i umpi ahile, ama joh hin, ei joh hi ile hile hin. Tuni nikho a hitabang kin ahin neina hin. Ama hin seihen lang le kanu len hin thil thupi tahtah eibolpi le ati mai thei hin. Tumasang kahung dammo le kagel sangin sum tampi ahung bei jin. A upa ma Guwahati a exam bol a avel avel a hung kile le kakigel sang uvin sum hi kaboi mama jingin hiche jeh hin ama lunggel bang le keima lungti bangin imacha kabol jou hin ahile. Kei jong hi kakiphat lam mama jingin ahi jeh chun tu kilhah keu a hi kichai lou ding ahin. Nulam chop jong phat khat satha jong anei nalai jin. Nikho dang dang le ibol jou thei uva ahile, ibol jou kham kham in ibol diu hin tin tu chung hin, kanei kham kham in, ponve kahin chohpeh in hiche hi kahin vepi ding hin tin. Lalam in jong, kanu len in imacha eibolpi poi tia lhaset louna ding kahin tem kit e. Hichu kei a hin tin, a u Bebem jong hi, a u ti ding hi, anao ti dam kai hin. Kum khat hin, a u Bebem hi kei sangin nate tin, he u atin, tu hin akum asusut kit le ama hi atah jo kit in, akisamo jel hon in kahe ta hin, amani ucha jong. Koi jo hita hon ham chi, anao kho behseh. Ahile, apa Letjang le anu Kimineng jong chu hung kigo hon ahin. Akhova mithi nei phat in ahung thei hon ta hin. Hiche jeh chun, hiche in pohsah in. Amani mina chi hoi hijongle Lalam in nakisan inte. Sapen a din di tam kiti, nukhah pen in hin pe ve. Apite sese hin, imacha bolpeh thei kanei pouvin, kangailutna jal uvin. Ponve khat kivepeh le, ti chu kahin ngaito u hin, kipa umin Bebem, hitabang lungngan ngaito a. Mipi hijat ahin chamkhom, ahin suhkhom in. Kipa um behseh in Pathen in tamchan phatthei boh hen lang. Tuin apite sese hung doh u. Abon, nabon uvin hung doh u. Bebem in tah ka ahou hi, khuipeh soh kei uva, kaki-ah soh kei u hin. Kihon lai imacha bolpeh thei kanei pouvin. Kun nan vepeh. Keihon themcha khat kahin seinom un. Tunia ilhahnu, naolam in kapite ho cha hi meithai ngen hijongleu chun u, kakilhah nikho le kipah tah a nahung den uva, naki-ah diu, kakoma ilim a jong kilah khompi diu atin. Sangkhol ikhuipeh soh kei uvin apite ho hi. Tuni kho a kasangkhol a ho hi, naonu, mounu ti dam. Aman eikhuipeh u ahijeh a chu kipah tah a keihon jong kahin ki-ah uva. Keiho jong thei kham kham pon khat beh vepi u te ta pon kahin vepi diu ahi, hiche chu kakiphat chai nau tante. Kihi jongle, khosunga apite ho sangkhol ana khuipi si ho chu kan tol ro ai ta. Ajao, kei sangkhol a lou la kajao le a chu, kei achanga hung ding kei ahi in. La lamin apite chu sese khu ana chum bol jeh a ken jong kiche lou ven ta kan tol ro ai ta. Kipa min tuni hin, itunu Lalam hi, insunga jong hin, atahbeh in ajou in thusei jousen sei hih nama uvin. Itute, ichate jong hi, dan thenga kilha jong hi, koima um behseh nailou ahi in. Tua, aninu hi bou hi, akilha bep ahi in. Amani ni cha bou hi, hung hi nalai din, kahet thim in. Avang phatto lele hon in, Helhing jong dan in ana che in, tun achapa tahpen dingin jong adeitah. Anaonu, aneinu, dan in akilah thei kit ji hon jingin, Houpu le Helhing chunga jong kakipah lheh jingin, Pathen in tamtah in malsom hon in tin. Chua hin, Lalam jong hi aphatna le ahoina hi mi jousen, apute ahi in, apite ahi in, akoi hin Jeep Club te ahi in, aphatna ahoina hi seisoh kei tauvin. Aphatna ahoina chu iseisoh kei nauva chun, Lalam a dinga hin, apoimo pen dinga hin, avaikhonunga dinga hin, numei hin, ji nei phat le hin, ajou in aseisoh kei hi namauva chun, insunga aneo pen jong chu, alen pen a hung kipang kit, alen pen jong chu aneo pen a hung kipang kit ahi jeh hin, numei jinei jong hin, Lalam jong hi, bebem, bebem natiu kei vang Lalam a kana kou peh ahi jeh chun, abem in kakou thei hin, mi jomna ve, abem a kakou nom lou. Lalam hi, ama jong hi insunga hin, ading changin, kikhopna, tour program lah jong hihen lang ipi hijongle, vetton thei in hinkho hi amangin ahile, ama jong Pathen lungdei tah a Pathen in alampi ahin semin, anu le apa in lampi ahin gongtoh in, Pathen in ahin mapui in, apute in, apu Thangngam in asei hih namauvin, apu Thanglet in asei hih namauvin, haha le, hekang hi ivet na ahile chun, amani hi thuphet chu, thuphet chu hi jeng hon. Ahivanga chu athuphet hon vanga hi, atoh hon hi khiu kang vut hi kit lou. Apot tho hon kibang chet, asum hol dan hon kibang chet. Lung kitoh tah a numei, nupa kilungtoh in vomko singe ti banga hi. Kilungtoh tah a hi. Haha jong a hingmo tho in akihe na e. Ahivangin, apau hin achoh lo jouvin, ahat jouvin, aman jong anung ajui jouvin, kilungtoh tah in hinkho amang hon in ahile. Tuni chan jong hin achunga hin, mipi jousen kipa thu isei thei u ahi e. Achunga na kakipah lheh jengin, naote ni jong hi, agunchu non le, atom ngai non le, thudih a, achena jeh hon ahi, amani jong hi Pathen in, phatthei aboh hon ahin. Amani hin sum le pai holna hon a jong, phailei na, joulei neo khat na sem ji hon, belei tu hon in. Kian vatong lah a chun jo ding apo jing hon in. Atoh non jouse Pathen in phatthei aboh ahin. Hiche jeh hin tuni chan jong hin, insunga chanu dan thenga lhah thei a um jeh hin. Pathen phatthei bohna hi sumil lou jen in nu le pa jong pang jing hon in lang, cha le nao, nan kho kha nao chung hon a, Lalam jong, na chena, na phungchan na ding jong, koiman chom jong hilou, insung mi mama, na nite hijongle, eimau insung mama, hi kit na hi jeh hin, khosung le veng sunga, minsetna le, minse banga pahcha a, ama jong hiti bep tin, khonung le khoma le, seiset le, japina, hung um louvin, na pite, na pute ho jouse na chunga kipa thu kasei nau hi, jumna le jana maimona, hin soro sah lou beh hel dingin, na chunga temna loupi tah pen kanei in ahi e. Keima mol tah in hijongleng na pin, na chunga kakipana jal a kan phon ahin, pon ve khat cha jongle kakipana jal a kan vepi nom a hung dinga kahi e, chan chu hitante kan thuseina. Pite hon thilpehna le tilkhouna ho nei chai tauvin, tuna banin che hitiuvin. Thuseina nei dingin tunia i lhahdoh ding nu, nungah Hoineilam amun kilhon ten aman ahin lo chai teng le lasa ding nakou kit diu ahi. Masapen in hitabanga hun hoi le phat pha eipeu. Mihem in pentui maimai le lungthim maimai a nakigong hijongle amun amula ahin puilungtu Pathen chu thangvah in umtahen lang. Kaga ngaito na hile mipi itam lheh uvin, eingailu, eikhoto na tam mama jing uvin, nachung cheh uva kakipana sangtah kahin phon hihen lang. Nei ve leu chun chapang jong nisah maithei u ahi. Hijongle tuni nikhoa sah le lhang, jet le vei, pi le pu, ni le gang, nu le pa, u le nao, kaloi kapai jouse, hung kalsong jouse nachung cheh uva kakipana kahin phong hihen lang. Tuni nikho hi mihem in ana kigong maimai hijongle nangho nahung lou uva ahile ka program hi lolhing lou ding ahi in na. Nangho in neikhoto uvin, neigelkhoh uvin, naphat u mantam tah keima kina neihung jahpeh jal uvin, nangho jong Pathen in tamtah in phattheina boh tauhen lang. Chule tuni nikhoa kin hitabang hung kinei theina hi kanu le kapa jal ahi in. Mi lah a, kapa jong mi lah a ding be lou ahi na. Hijongle, aha ding hin ama dinga jong kei ding gelna jal a, kei khankho ding gelna jal a, hahsatna lai jouse ahin phut tou peh in. Tuni nikho hun a keima maiya atou thei jal in jong ama chunga kipana kahin phong in. Kanu le kapa jong ei it tho hon in na, ei ngai tho hon in, chapang jong kachapang nan hijongle, eihom tho mama hon in, hijing jongle, jinei ding chu akihi tan, kanu le kapa jong ana lha, ana lunghel behseh hon da intin, Pathen in damna pe intin, amani jong nikho khat le mou hin nei ding ahi thotho hon in na, Pathen in mou hoi mou pha hin pe hon hen lang, adam kumkho hon Pathen in mihem dam kumkho atipeh chan kanu le kapa jong damna ahin chanpeh tei ding Pakai anga kataona ahi in. Chule houbung mite ho ahi in, nachung cheh uva kakipah in, chule alaiya Pastor Kapalal chunga jong kakipah in, kin thempu a eihung panpeh thei jal in amang damna pe Pathen thangvah in umtahen lang. Chule khanglai te ho chunga jong hin atum beh in kakipah in na. Ajeh chu jan khang, jan vai umlou in, hiche decoration bolna ding ahin eikithopi uvin, pate ho, nute ho, ateh akhang kei hi mi ngailut kachang mama jing in, khosunga hi neocha cha gei hin eihom tho uvin, eikhoto uvin, jan lhah jong chun twichap geiya hi chapang neocha cha geiya hi eipanpiu ahi in na, kakipah mama jing in. Hiche decoration ho jong pahthat le hoisel a eihin boldohpi khanglai te chunga jong kakipana kahin phong in. Chule thu tampi kisei nom jongle phat alhom val tan, kipa thilpeh ti diham kadalhah ding tah jeh chun houbung sunga khanglai sung hoa hin thilpeh kanei nom in. Tuhin houbung lamkai hon kathilpeh ding hi hung lahpeh le kipa minte. Abana chu koi ham? Abana hin khanglai te, hung kilah leu phante. Abana khosung nute lamkai khat in hung lahpeh le phante. Hanau, nang hung jing a. Kho lou kicha. A um hi e. Abana hin Sunday School te. Abana Mission Department ten ihung lahpeh u le kipa minte. Neo cha cha bou ahin na, hijongle kipah tah in neina sanpeh uvin lang. Chule tua hin kanu le kapa thilpeh neo khat khat kanei nom in, ajeh chu kasen katui a pat a hahsa tah le genthei tah a eihin sin lhon a. Tuni nikho hun chan geiya mipi lah a kinei thei dinga eihin sindoh lhon amani jong thilpeh kanei nom in na, ajeh chu kadalhah teng jongle alunghal lhon banna ding le Pathen in malama phatthei aboh thei lhon na dingin hiche hi amani ani lhon in hung dingdoh lhon le kipa minte. Kakipah in, hichan chu kei phat hitan, chukit le tunia hung kalsung jouse, koimacha an ne louva nana kile lou beh diu hintin, ankong neiso khompi cheh diuvin naheng uva kahung tep ahi e. Nu Hoineilam houlimna na ngaichai tauvin, tuin maicham lang hung lut diu ahi toh lhonin, Pathen vachoi la khat na ngai hitiuvin, nungah Choihoi in Pathen vachoi la khat sahpeh uvin tin, chujou tengle maicham a hung lut diu tile phante. Chun le jabon choi ding, lim bang kahung pengin, sen le tuia panin, neihin khoukhah lhonin, nataona mitlhi lhon, tuni aga kamu, Pakai phatna vangin, kinei ding kahitai. Sing sung dalhan che ding kahitai. Lunlhin lunglou seno, seitha nemlou seno, sumang paham le vang, go kachan theina ding, phattheina kamseng toh, nei vailhah lhon in lang, kei dinga nataona lhon, khao bang sop sing lhon. Ngailai sing sung mi seng, homtho kachan a ho, ngailut le lungsetna, simsen jou ahipoi, nopni dani hihen, losam le lolhinna, tum bang nei khusal un, lunglai kakipah e. Sing sung dalhan che ding kahitai. Lunlhin lunglou seno, seitha nemlou seno, sumang paham le vang, go kachan theina ding, phattheina kamseng toh, nei vailhah lhon in lang, kei dinga nataona lhon, khao bang sop sing lhon o. Pathen, hamsang nei phatna ho, namin pahbang choiyin, kahin thangvah uve, sanglam kahin khoa, nangin neipui jing lang, nalunglhaina singsung, minu din neisem o. Singsung dalhan, thi ding kahitai. Lonlhin long lou sen o, jeitha nem lou sen o, sumang paham le vang, boh kachan theina ding, phattheina kamseng toh, nei vailhah lhon in lang, kei dinga nataona lhon, khao bang sop jing lhon o. Kakipah e, kei phat chan chu tante. Vachoi lang ngeitah in sapiu, nungah Choihoi Pathen tamtah phatthei boh hen lang. Tuin abana chal hitiuvin, anu in maicham sempehna hin nei intin, chujou tengle kin thempuna phat in kilah jom paipai ding le phante. Amasapen in hitabanga hun hoi phat hoi eipeu hingjing Pathen thangvah in um hen lang, kakipah mama jingin. Hitabang phat hi chang dinga jong kigel pha mong mong lou ahin. Ahivangin Pathen thilgonna loupi tah, keiho insunga hatlou le samlhing lal tah hiu jongleng Pathen in phattheina lhingsetna phatthei eiboh hi kangaito nai le, maicham kiu kiu sem ding chu kei phat pamai kasa in, tunia hi kachang khat chang ni beh kasei lou le, kasei talou ding ahi jeh in, ini gel them uvin lang, conductor pa koma jong phat chomcha kahin thum be ahi hen lang. Amasapen in BBM hi, alhunna a, hamphat vangphat, cha le nao hi hen lang, inchen khosah hi hen lang, ijakai a, phattheina thalhingsetna Pakai Pathen in, phatthei aboh theina dingin, kei anu hatlou tah le lhasam tah, lhinglel tah hijongleng, kabol thei ima umpon, Pakai minin maicham hin sempeh ing kating. Aban le, kipa thu neo neo hin sei ing kating, kalunggel neo khat toh kahin sei nom in, phat jong hi akino mama in, ilunghat lou toh, isei ding jong idil le leng mang ahi jeh in ga kikino be kit chu ipi iti ding tam kalung adong in, hijongle kasei khel um le ini ngaithem uvin lang, tuni hin BBM hi kangaito nai le, kachate lah a, achunga khat aumin anina ahin, cha jong mi banga tampi nei kahipon, mi veise kihi jeh in, cha le nao jong tampi akideina in, ahivangin akinei thei pon, Pathen goupi, chate nga kanei in, numei thum toh pasal ni kanei ahin kei hin, kachate jong, kei le apa hoimo sise hon in kating neo chacha pha hon jongleng Pathen jal in, keini sangin neo khat khat hung kikhang uvin ahile Pathen avel in kathangvah kit in, Pathen lungsetna kachang mama in, tuchung BBM kin hi kangaito nai le, akigot til lai chun kangaito chu ka imut lou ahin, hapta khat ka imut lou, bu jong kadu talou. Kagonna kikah a kago ban jing ahin. Ahivangin kakigel gel in Pathen koma kataovin, nangma phatsah sah e katin Pathen khut a kapeh in ahile, Pathen lungsetna kachan ho hi, nangho ang le Pathen anga kaphondoh lou ding kanom pon, neilou hahsat laitah hitabang kin lentah kigong a, Leng David in eipanpi tu hoiya hung kon ham ati a, kadah in keiman thinglhang lam kave in hoiya eipanpi hung ham, ka Pakai in eipanpi ahi ati hi kangaito le kalungsunga hung ging len lheh jingin. Tuchung hi keiho insunga jong hin Pakai in eipanpi na ho hi, lentah in kamu in kakipah behseh in avel vel in Pathen kathangvah kit in. Jet le vei hihen lang, sah le lhang hihen lang, hoilai mun hijongle u le nao, sopi u le nao ahin, ni le gangte ahin, Pi le pu te nahiuvin nabonchauvin, nei kithopi nahou le nei ngailut nahou hi akidang behseh in ahung ho jong nakhut keuva hung lou uva. Hitia hi choi khat le ni jong nanei nalai uvin sum le pai a nei kithopi u kangaito le kakipah behseh in, kakipah naho hi kaphondoh lou ding kanop lou jeh a chu chang chomkhat phat kahin lo ahin. Keini a hi nei ve u le vang chun imacha panpi dinga jong kilom kahi hon poi hijongle, Pathen le mipi ho nei lungset uvin Pathen jal a nei ngailut ho hi kidang kasa behseh in. Nangho jal a hi hitabang phat ho hi kagondoh ho hi kangaito jin ahile. Ka imut jong ka imut thei lou, an jong kaneh nom talou, Bebem kangai kit le, alhahdoh ding kagel le, kalung ahal le, ima jouse chu kachunga lhung hita chu. Ahahsat dan dan chu atepi ding umpon. Dan theng, dan theng kiti in ichanu lhahdoh vang chu anom mong mong hin ahahsa behseh jing in ahile. Ini hethem uvin lang kapa uva jong nahung lhiso le mol naneh ding ahi ti. Kalhiso lou gon ahin, ahithei mong mong hin. Aloi ho kave le kalhi, amasanga pat a hi aloi ho kamu le kalhiso ahitan. Pon akhui in ama hin, ahoi apha akhui thei lou vangin, kho le venga, apite apute ho ahilou le, anite ho, akoi koi von khat le ni an khuisah uva ache to, ache suh in, an kou pa jiuvin ahile. Hiche ho jong hi hum talou ding katin, ache ho pou kagel in, hong kasa mama jingin. Kei jong hin, a unu la ji nei ta. Anao pasal teni hi la, pasal ho hi nahet nom him, kipasal sa. Lhung jong thi nom lou, kung jong he nom lou ahi jeh hin. Ama seh seh hi um in, anaonu hi la jen viau mai jeh in. Tama hung pot lou ding ahitan ama jong hi. Ama seh seh tan um kahi hon jeh hin, kakihei suh, kakihei to va, kakou pen ahi jeh hin. Ahong ding ho hi kagel le, chi hah kasa ahi. Chomkhat a vah doh le kikou kou kihol hol jing. Ami banga kholai vah jong hilou, ahivanga chu in a um jongle kakou kou kahol hol jing ahin. Hijongle, aji neilou ding kiti lang kikham kham jongle hithei lou ding ahin. Um soh soh kit le hung hen cheh cheh kit le hoimo cheh cheh kit le. Boi thei ahi jin. Achi lang jong chu agel dan khat thim a hi hung kigel lha nana ahin hah vang chu hah thou ve. Ama jong, alhunna ding jong koi chom ahipon ani le agang ahi jeh hin ama hi nahet diu khat chu mi lungkhoh ahin. Alungkhoh dan ho jong hi hah khoh a khoh jong chu kahi behseh lou ahivanga chu lungkhoh. Alung akhoh le kap jing, akhol ho tang hon kina kap ahin. Pon akhui jong le akhol tah kina thei ahin. Hitia hin khomang ahivang chu akachai le igahou le lungdam pai ahi jeh ahi. Kihou hou ahin. Alunghanna ding sot mihing hile chun sotna kanu sotna kakidel hon ding ahitan. Ama hi alung jong atam in, ahan jao jao jeh vang ahan chai le kichai mihem ahi jeh ahi. Hiche aphatna ahin ani le agang kom lhung ding ahi jeh hin kalung jong among mo pon, amani jong, ahet them hon ding le ahil them hon ding, ipui them hon ding hi kakinepna lenpen ahi jingin, alung hon jong hi atohna ding o ti ho hi kagelna lenpi um ahin, hijongle nahon jong Pathen jal a, sin them them a nana kisin uva pui them them a nana kipui lou le, nalunghan nau le nalhaset nau jong hung tam ding ahi ti jong chu ani le agang hetna kahin sei hihen lang. Ima jong kabolpi jou hon pon, hijongle amang alhaset lou ding hi jingin tin, insung kihahsat jeh hi adei ngai jong kichohpi jou lou ahin. Keinin kachohpi jou hon lou vang hin, angailu hi atam mama jingin. Ka inu aneo jeh hin, in jong dimsetna thil apoh ding jong um ahitan. Chu jouse kangaiton le, kakipah behseh in, kakipah jeh hi kalhi lung hi khat te ho in eingaithem uvin lang. Hitabanga kachung uva napha tong ho le thilpha bol ho jouse hi Pakai Pathen in tampi in phatthei naboh tauhen ti chu kei, anu hina jal a, kahin sei hihen lang. Tampi sei ding kati hin, tampi kasei thei lou ding chan hin ngai inge kating, ken jong thilpeh neo khat kape nom in, ponve hoi tah tah kape a, ponsil hoi tah tah kape jong chu aphamo pon hijongle, Pathen mina kalsong ding, Pathen mina kilhadoh ding hi toh kilhon hin, Pathen lekhabu theng khat kachohpeh hon in apa toh, apohna ding jong kachohpeh sese ahin, hiche hi, aman jong, Ani le agang kom lhun phat le, hiche lekha Pathen thu hing hi asim jing a. Pathen hoina, tan ti neilouva, adam sunga, adam mo hahsat tilouva houin hi, ajot jing a, alampi, ajan jing a, alampi hi, Pakai koma, alhun lut jing theina dinga hi, hiche Pathen lekhabu theng khat hi kahin chohpeh lhonin, hiche hi aman jong hung kilah intin, Pathen in, alhunna gam a jong damtheina hi selna pe hen lang, vangphatna pe hen lang, ijakai a phattheina thalhingset in phatthei boh tahen ti chu, kahung taona ahi e. Le kipa umin. Masapen in phat pha eipeuva, hingjing Pathen khat seh, Pakai Jesu Christa loupina chang hen lang. Chuban le tuni nikhoa, itunu, inaonu, isopinu, kiang neina dinga, lhadohna le vangthumpina, kin gona, hung jao jouse, bial a nu le pa hina dol a, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Pakai Jesu min chibai kahin bol uve. Phat jong asot thim tan khatvei ga ding u te na, natoh kham ding ahitan. Keiho nema tou ho jong kham pha ahitan. Ga kijih tiuvin, tou kit taute le o. Le kipa umin phat hi pung 1 le minute 40 jap ahung hitan. Phat hi atam be tapon, ken jong achom thei pen in hin mang gong kating. Chuti laiya, thilpeh hi seidoh lou ding kati le, anun asei tei ding ati kit le. Bebem tiuvin ken Hoineilam kati jeng hin, amin lhingai kou lou le, apinu hi kipah lou ding ahi jeh in. Hoineilam in, ina phut in. Masapen a chun drawer khat eiphut in. La ding kahi tam kati le, achom khat ni ti hon kihon kala diu ahi, achom khat ahin ti kit uvin ahile, Dunlop ahin ti kit uvin. Hia chun a size jong aman ahin, adeidan ahin kisei jeh chun deidan kigol thei talou ahin. Ama deidan khat ahi jeh chun ti thilpeh chu, asal hon langa hin choi ve lang, langa pehdohna hin nei nge na. Anu jong akipana ding, chule lalam jong akipana dingin, insunga Dunlop chu hin domdoh uvin lang. Pehdohna nei masang kating tah le kaphat chomcha kahin jah ding. Amahon ahin dop jing lai uvin. Ana houlim lim hitiuvin. Kipa umin, hitabang lai Thangting section. Ikhu iveng hijongle, kahung lut le, hitabang dan thenga jinei thei ding, mou lhah, mou lop um thei dinga, kahung tohkha hi, kei jong bial a nu le pa hina dol a kavang apha lheh jing e ti hi kahin seidoh nomin. Ephesi mite henga solchah Paul in lekha athot in, Ephesi bung 4 chang 5 a, tahsan khat, Pakai khat, tahsan khat, baptize chan khat ti ahin. Hia chu keiho Pentecostal houbung hi apostle ho tahsan ban, tahsan te, ajui ban u jui te, a Pathen u kikoppi te kahi jeh u chun. Houbung dang ho hin iti dan a UPC ho nei ti jing kei diu, hethem jeh chu kaga seidoh nomin. Keiho hi, hiche Pentecostal houbung ahin. Lit le neo, hou le vai, china thepna na khan pon, mi jouse hi achun khom thei houbung, Juda mi hihen lang Gentile mi hijongle, boncha a achun khom thei houbung ahi jeh hin. Tahsan kibahpi lou lah hin, kachanu teu hi lhahna kin kabol thei ji pouvin. Hichu nei hethem diu. Ajeh chu ipi ham tile, tahsan khat kibang talou ahi jeh chu. Houbung in dan kinei jeh chun. Kibol thei lou ahi ti chu. Kaga seidoh nom hihen lang. Tunin tahsan khat kibahpi toh kiang nei dinga hung um theina chunga hin. Hachang pan kakipana, kakipapina thu kahin phon le phan tin hung dingdoh hon hen lang. Hiche thilpeh hi amani peh joule, amani maman gathah lut peipei le phan tin na. Hi, gatham lhun hen lang, hile phan tin na. Thilpeh khu, palal in ipeh mong mong ahi nai ti. Ga tong khal hon in tin. Le hung ding hun ta o. Ka pe doh nau hin tin, a sal tenin nung choi kit jing lhon o. Lentah a kihol ahin, amani nupa bouseh lupna ding agel lou. Achate jong ijat ham khat alup khomna diu agel lhon ahi ti hi ka ga sei hi hen lang. Le, hilai chunga lup hon teng le, kinah kimu phunna lum hilouvin, kingailu tah le kilungset tah a, alupna lhon hi hen ti chu ka ga seidoh hile phan tin. Le Pathen thu lama neokhat na lut hitiuvin, phat jong hung gei sang ne gei jin. Pathen thu neokhat seina nei nga ting jiu ting le maicham la ngaina lut diu hin tin. Hilai a hin banner le hin, banner sem ding lai chun, lai local PYD secretary ngan siuvin athu chu khatvei kana seiyin ahile, ahi chu inkote ho, Paite ho lah a chanu lhahna ka ga jauvin, a banner la chun, Boi, nang jo mite a din vualjona hung hin o ti thuchang asei u chu kana chang ahin abeh den in kahe in. Boinu, nang vang mite a dingin vangbohna nu hung hin o, aga ti thuchang chu hoi kasa le jengin. Hiche lai hin Genesis bung 24 chang 60 a Rebecca a inkoten phatthei aboh nau thuchang chu hung kitahlang ahin. Ka naonu u, mihem asang asang 10 hing nun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen ti chu, Rebecca a inkote in phatthei ana bohna thucheng ahin ti chu hung kitahdoh ahi ti hi iga seidoh nom uvin. Le Pathen thu lama tilkhouna ahin, chule lhadohna thu jong in sei diu hin tin. Tilkhouna lama hin, Proverb number 14 na chang 1 na chun, numei chingin a inchen akisem phat in, numei ngol in vang asuhkeh joh ahi ti hi thuchih ahin, Leng Solomon thuchih ahin. Hichun numei chingin a inchen akisem phat in ti chu, numei ching chu itobang chu numei ching ham ti hi tuni hin ga gel leu hen. Numei ching hitheina dinga chun First Corinth bung 1 chang 31 chu ivet nai le, koi hile akisong a chu Pakai a kisong hen ti ahin. Hichun tunin ichanu inaonu hi Hoineilam Alice Bebem hi Pakai a kisong numei khat ahi ahile, numei ching hiding ahi ti kan seidoh nom in. Achena mangcha, abol theina mangcha, Amazon te langa khosa khoi teng le, ama dinga molphouna hiding, insung sukeh, asetna lai semphattu hilouva, aphatna lai sukeh tu joh hung hitei ding tina ahin. Hichu tunin numei ching ahi theina dinga chun, Pakai Pathen toh first priority a, Pakai Pathen in amasapen a, anu le apan ahin lhadoh lhon bangin, thupi kasa in, gou lala gou lupen, Pathen thulhung toh availhah lhon chu thupi kasa lheh jengin, anu le apa chung kipa thu kan sei hi hen lang. Hichun Pakai Pathen toh pangkhom a, aji hita hen lang, atepi atepu hita hen lang, anaote ho hen lang, a insung mite Amazon te hijongle, Pakai Pathen toh pangkhom a pan alai le asetna lai ho asemphat thei ding ahi. Pakai Pathen toh pangkhom a kal ase le, Pakai vangbohna chang ding ahi. Pakai Pathen toh pangkhom a natoh le, mihem asang asang 10 hing nun pangin ti hi Rebecca a inkoten availhahna banga hithei ding ahi. Hiche jouse chu inneinun ajou asei banga, Leng David in, hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave in, van le leiset semtu hingjing Pathen a kona eipanpi hung ahije ti banga chu, apanpitu, hitobang asen atui a hung khanglen a, phatthei hin bohtu toh chun akivop khom ahile, michingnu hung hiding ahi ti jong kaga seidoh nom in. Nungah gollhang ti hi a definition a ga sei ding chun, eiho pao a hin nungah gollhang ti hin, gollhang ti teng le adei dei a ga lhen thei tina ahin. Nungah ti teng le, minu hina ana nga nga jeng chu, tua hi anga doh tah a chu, nungah angana chu anga doh tah a chu nu hung hi ding tina ahin. Hichu nungah ti a qualification a chun na. Hia chu minu ching, minu pha hithei ding le inchen semtup thei Christian insung khat, hahsatna tampi palgal kai a semdoh theitu minu lhingset hithei dingin Pakai Pathen in phatthei boh hen, ti chu iga seidoh nom kit uvin. Le Philippi bung 1 chang 27 chu ivet na le, nanun nakhan nakhosah dan chu Christa kipana thupha toh kitoh poupou hen ti ahin. Tunia kahin seidoh nom chu, nanun nakhen nakhosah dan chu namajonte toh kitoh poupou hen ti ahi kahin seidoh nom chu. Hichun isopinu ichanu Lalam hi, tunin nanun nakhan nakhosah dan hi Christa kipana thupha toh akitoh dungjui ahi, namajonte jong chu itobanga Pathen hou hiuvam, Pathen bon hiuvam, nakitulut a, nanun nakhan nakhosah dan a chu, amaho deidan a kitulut thei ding hin, tunin Pakai min temna kahin nei nom kit in. Chuban le ichanu Hoineilam hi, tahsa pendol a jong virgin ahin, kaga seidoh nom chu. Tahsa pendol a jong nungah hina virgin ahin. Chubana anina ding ahin, khovel khamthei jat chom chom lah a kona virgin ahi, ti jong hi kaga seidoh nom in ahi. Pakai Pathen loupina chang hen. Hichun namajonte, amajonte ding lang, ani agang hen lang, alhunna dingte lang hijongle, ima khamthei abol bailou a virgin ahina hi, talam hon anehsah a khauva le, kakipah lou diu ahi, ti jong kahin seidoh nom in ahi. Talam nanlo uva, ahiloule saja ham ipi ham kahepoi, kuva ho kahepoi na, nanehsah uva le kalungthim u hi damlou ding ahi. Athin bangin, khovel thil a virgin na hi, vangam chan a virgin thei dingin, alhunna te jong Pakai min kahin tem nom uvin. Chuban le ama jong tuni nikho hin, khovel, vannoi thil hoa kona bolbai louva, virgin tah thenghlim tah a um bang hin, mabana jong, numei hi nao ahin vop teng jongle hung lop nom jiuvin. Na, javam ti bang ahin duchat. Duchat anei jongle virgin kahi tia kihet jing ding ti hi. Tuni hin, Pakai minin kahin thumop nom in na. Hiche hi, itih laiya jong, angongo a, khivui o banga kiho a, abil a, bilba banga kibah jing ding ti hi. Pakai minin kahin tem nom in. Hebrai bung 12 chang 14 a, mi jouse toh kichamdel a umna le thenna chu del un. Hiche thenna louva chu koiman Pakai chu amu lou ding ti ahin. Hia chu thenghlim tah a, houbung seiphatna jong twi le lhagao a peng ahi ti ban abana, khovel thil a jong thenghlim tah a hinkho mang ahi jeh in, bel a nu le pa hina dol a jong, hachang pa kakipapina thu kahin phong in. Pakai Pathen tampin phatthei boh hen lang. Hiche virgin na hi, alhunna te, ani agang te ho jong, ane um le, angahsahna diuva, nasatah a maicham sem a, panla dingin jong, Pakai minin temna kahin nei ngal e. Ti chu, kahin vailhah nomna kit hi hen lang. Chuban le Rebecca chungchang thu in sei tauvin. Kikomtona lam bang ahin, kam khat kam ni gasei be hitiuvin. Kikomtona lam ahin, tuni hin, ikikah uva, vadung lentah ana long jing chu. Tunia lei hung kidoh a, kijotmat thei tona dinga, hung um chu, imounu jal hung hitan. Toh kilhon chun tunin kikomtona lam ahin, numei hi anungsanga mo chichi ho khun, thupha sanga, ase hi tamtah tah achunlut ji. Hichun tunin chanu hi, nungsanga nache teng jongle, che hih in akiti poi. Nanungsanga nache teng jongle, naji ham, natepi ham toh nache ding. Nachanga nache lou beh ding ahi. Ti hi Pakai minin, bel a nu le pa hina dol a jong, kahin tem nom in, nang vanga hi, namajon te le nanungsang hi, kingailu ding, nang vanga hi, namajon le nanungsang te hi, kikihto thei ahi. Hia chu akah lah a palai ambassador nahi bangin, mabana jong theitop soh a kikomtona lam bang ahin, chingthei tah a hinkho hin mang ding. Alou theilou ahilouleh nungsang mo phah phah lou ding ti hi tuni hin Pakai min kahin thumop nom in na. Hichu ache jongle alou theilou ahileh aji toh, atepi toh che che hen, akhoh poi na. Ahivangin ama changin gavah lele hen, bukhing mekhing gahol lele ta, da tahen ti chu kahin tep nom ahin. Insung kituna ding le Amazon langa Christian insung khat semdoh ding ahina toh kilhonna chu, Pakai mina in tilkhou nom ahin. Chuban le Christian insung khat hin semdohna ding ahin, nisat laitah jong hung um intin, vot laitah jong hung um intin, chuban le huipi kinong laitah nan pal nikho jong um ding. Hahsatna tampi, ling le khao tampi nan pal lai nikho jong um ding ahin. Tuni hin kaseidoh nom chu, na Amazon te lang jon dinga kisa a decision la hinkho mang nahi tale, hahsatna tampi pal galkai a Christian insung khat semdoh ding le, mabana akitoh lou ho kitohsah ding le, akicham lou ho kichamsah ding le, Christian insung khat Pakai Pathen toh pangkhoma semdoh dingin kisa a kalsong dingin Pakai min in kahin tilkhou nom in ahi. Pakai Pathen tamin phatthei boh hen lang. Hichun nisat nikho jongle hiti behseh in lima katou tange ti thei ahin. Avot behseh e, kampol tampi kisil nge ti nikho jong hung um mai thei intin. Ahilouleh ling le khao tampi pal laiya kakeng a thin chomkhat tou tange ti thei ahin. Hiche jouse chu, mabana hung lhung thei ding dinmun ahi jeh chun, la semtun, chelai kahi, o chelai hiuve cholnga louvin, Pakai hatna ginchan khopi hoi jon ute ti bang hin, Christian insung khat nan semdoh theina ding ahin, chol louva Pakai lam ve a kalsong jing dingin, chanu, Hoineilam, Elias Bebem, Pakai minin, kahin tilkhou nom in, deisahna thu jong kahin sei u hihen lang. Chuban le Philippi bung 2 chang 5 a chun, Solchah Paul in Philippi mite henga lekha athotna a chun, hiche lungthim Jesu Christa a um chun nangho a jong um hen tin. Tunin Christian insung khat semdoh dinga kalsong ding kisa nahi tale, koi lungput, nangma lungput pu a naga semdoh got le hithei lai sai lou ding ahi. Tunin Christa lungthim pu a Christian insung khat semdoh dinga na Amazon te langa adeidan uva kitulut a submission na. Mi kimkhat tulai seiyin, mounu vin ipi ahin ken em tile, letna toh, lalna toh, loupina ho ahin keng e, jin toh ka jong ati nalai na. Hiche ho chu hi da hen lang. Tuni hin na Amazon langa naken ding chu, Christa lungthim pu a Christian insung khat semdoh thei dingin, nalhunna te jong kikhop thase ule kikhop pot thosah ding. Ahiloule maicham sem thase jongle sem pot thosah ding. Ahiloule, na Amazon te chu, insung he dan a thip lou va jongle insung fel tah a he a vekol na kisensah a puihoi ding hin, tuni hin Pakai min ikitem nom e ti jong kaga seidoh nom in. Christa lungthim pu itheina ding ahin, ajo a isei bang uva chu first priority a Jesu Christa toh pangkhom angai e ti hi iga seidoh nom kit u hihen lang. Achaina lam dinga Rebecca, Genesis bung 24 chang 16 a, Abraham in asopa hi asol in, achapa Isaac ji ding hi aga holsah tan, palai hi, tahsan umlou tah jong kikai thei ahi in. Mi khat, loite khat in nungah khat hel te tin, kahel lhon in, kajol lhon in ahile, ajo jona chun, U Lalboi, nanga ding joh hinge, anti ahi ha, adih thei tapoi, kihagol thei tapoi, kati kit chu. Palai ginum lou kasoh thei tina ahi chu na. Hia chu palai ginum Abraham in asopa, aji ding hol a, achapa ji ding hol a asol lai in, Pathen in tahsan aumna pa chu, Abraham in asolna pa chu alolhing in, Pathen in Isaac ji dingin Rebecca ahin pe in. Hiti chun Rebecca hi ahin pe tauvin ahile, hiche la phatthei ahin bou chu ipi ham tile, mihem, kanaonu, mihem asang asang 10 hingnun pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen, ti hi, phatthei abonau ahi jeh hin, tunin hiche lai, insunga jong nanungsang ten jong, nanu napa, na u nanao te hon jong, insung mite hon jong, boinu Hoineilam, namajonna a, nakiengneina a hamjang phan lang, mihem asang asang som hingnun hung pangin, Boinu, nang vang mite a dingin vangbohna nu hung hin o, ti chu achaina a kahin vangboh nau le kahin tilkhou nau hihen lang, Pathen in athu isuhlang ho athah beh in bonchauva dingin phatthei boh peh u hen, ti chu kahin sei hihen lang, chulai hin hung delsuh hen lang, thao nuna hin nei inge kating, kahin taopeh le, jou le kei kin hung kichai ding ahite. Delsuh tin, Pakai minin sathao nuna kahin nei ding ahi, thao lhana nei inge. Hallelujah, hallelujah, o lamdang ngailou hingjing ka Pathen u, Nazareth Jesu Christa, tuni nikho hin kachanu Oineilam Bebem hi Pakai kiengnei dingin akisa tan, houdan thengin Pakai Pathen tuni nikhoa kalsong doh ding ahitah toh kilhonin, puten ahin vangbohna ho, nu le pan ahin vangbohna ho, hou lamkai khat hina dola, bela nu le pa kahina dola, keiman kamchanga kahin vangbohna ho, athum ahi jeng jongle atah agam ahung lhun theina ding le, cha le nao a hihen lang, bu le bal a hihen lang, gencha gengol a hihen lang, amajon te, alhunna te, Christian insung khat semdoh theitu a agapan a, akiengnei a, lolhing tah a, nangma hung kasih a, tahsa le lhagao a, nangma vangbohna thalhingset a adon theina dingin, nalhacha namin a thao hin nu ding kahung kisa in, nalhacha in kakhut a thao kahin dop hi, Pakai Pathen athah beh nangman phatthei hin boh in lang, Pakai Pathen kachanu kanaonu a dinga, nangma vangbohna, nangma hetpi ahung hi a, tahsa le lhagao a navangbohna loupi tah mai achan theina dingin, athah beh nangman mangcha malsom dingin nakhut theng kahin lhandoh joh uvin ahi. Pakai Pathen, anun jong kiphalna khamkham in, achanu a ding maicham ahin sempeh in, hiche maicham hi, Pakai Pathen kapu Elijah maicham, gimnamtui a nana sanpeh bangin hiche maicham hi, kachanu a dinga gimnamtui a hin sanga, phatthei hin boh dingin nakhut theng kahin lhandoh joh uvin ahi. Hallelujah, amen. Pakai Pathen ijakai nangma min loupina ding hihen tin, Pathen khatseh Pakai Jesu Christa namin thenga thao hi kahin lhan ahi. Amen. Thao nuna nei inge kating, kahin taopi jou le kei phat hung kichai ding ahite. Hallelujah, hallelujah. Nang chanu Oineilam Bebem, tuni hin nakiengneina dinga, pute vangbohna, nu le pa vangbohna, hou lamkai khat hina dola vang kahin bohna, tahsa jong, gilaga goupi hihen lang, sum le pai a hihen lang, nei le nga hihen lang, ijat. Thao nei nei kinge. Hallelujah, hallelujah. O lamdang ngailou hingjing ka Pathen u Nazareth Jesu, ijakai boltheitu nangma nahin, tuni nikhon hitabang dinmun kadin theinau hi, kapu leng David in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglang lam kave in, van le leiset semtu hingjing Pathen a kona eipanpi hung ahije ti bang hin, Pakai Pathen tunin kachanu chunga hin, Pakai Pathen nalungsetna, najangaina, neichansahna jal uvin, nahenga kipa thu kahin lhut masa uvin ahi. Pakai Pathen kachanu hi, Bebe. Chan chu kaphat hitante, kakipah e. Le tuin, banna cha kit hitiuvin, kin thempu Pathen in tamtah in phatthei boh tahen lang. Tuin insung mite phat hintin, insung mite phat jou phat le presentation phat, alu nom ho dingin minute 2 2 nakigong leu chun phantin. Tuin insung mite phat nape leu hen phante. Kipa min. Mou ina kidoh tilouva patna tuni chan geiya damna phat pha eipeuva, lhahdohna phat ho jong muthei a eikoi u hingjing Pau Pathen chu loupina chang hen lang. Kipa thu sei ding atam setset toh phat na kino behseh tan. Katotang kiti le asam bu ching chinga kan matna, kan mo sei sei ding hung hitan tin. Hitabanga ngailutna kichan noi kagel le loupi kasa in. Mi tamtah in chang nom jongle chang lou ahin. Tunia Hoineilam hitabang chanu lhahdohna kin kigon hitabang phat loupi achan hi kangaito a le kipa um kasa in. Hitabanga ama ngailutna hung kalsong u le nao, khojet khovei a ahiloule mun chom chom a hihen lang, pute ho hihen lang, hitabanga ngailutna neitah in hung kalsonna chung uva, nachung cheh uva Jesu min in kipa thu kahin sei in, chukit le kin thempu a eipanpi u pastor pa chunga kipa thu kahin sei in. Kholin kisa ho hung gel a le mi ngailut kichan dan. Tu le cha akiminphah ho jouse jong nahung uvin, chule khanglaite ho jong pan nasatah in nalah uvin, tuni kholin ho jong hi loupi tah a iman thei u ahi, chu hol ho imu thei u, ijah thei u ahi ti jong kaseidoh nom in, hitabanga nahin tong ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, kipa thu sei ding hi atam mama jeng in, Pu Songte gari in jong thil akipu in, chule Pu Pau gari in jong bong akipu in. Koimacha homtho lou umpon, anu apan jong homtho in, insung min jong ahomtho in, aloi gol jong homtho in. Ipi jeh a min homtho ham tile, homtho thei ham jeh a min homtho ahin. Icha hi vanga chu homtho theilou chu koin homtho ding ham? Hitabanga homtho thei a umna pa chu anu apa lung atoh a, api apu lung atoh a, a u anao lung atoh jeh a chu mi homtho chang ahin. Chuchu igel a le kipa um tah ahin. Hitabanga homtho thei chanu kanei u chu, hijeh chun Pathen kathangvah in, alhunna te jong mi vangpha nahiuve ti jong chu kaga seidoh nom in. Ajouvin mi tamtah in phatthei jong nahin boh in, chule nang kondohna napute hin, chule napate ho kondohna pute hon jong phatthei nahin boh uvin. Pute phatthei chu thalhengset a nakipoh ding, tunin thil ken lo kan hon jong boi hin. Phattheina chu sana dangka sanga chungnung jo ahin. Naputen phatthei naboh u chu itin ama hen lang jongle, nahamphat tete ding ahi, chanu chapa jong nahung hamphat ding ahi ti nakinep lal lou ding in kadeisah in. Koima dang kom ahipon, naninu kom lhung ding nahin, naninu chu napa toh kei kikah ahin. Tua nang chanu nalhun kit nai le, naninu kom lhung ding chu nangni ni cha chu kinahna, kitomona um inte ti chu tahsan aumpon. Tunin Hoineilam hi ga ti dingin, maipa chatna hipon, ate akhang lung ahol le dan hitin khatin um inte gahil dingin kagel pon. Ipi ti ti dem, chapang limtah, chanu limtah ahi jeh chun, hiche lang chu gahil ding behseh jong kakoi pon. Alangkhat a gasei ding, naninu kom lhung ding nahi jeh in, nakingailut lhon ding chu hetsa ahin. Naninun jong nangailut ding, nang nangailut. Nakingailut lhon a, nakilungset lhon le, chukhel chu um ding ham? Leiset chunga dia thilpha pen ahin. Tuna Jesu mina kalsong nahin, Jesu mina nakilha ding, nakilhadoh ding ahin. Insung, nanite insung nalhun phat le, naji toh nakikah hen lang, na insung mite toh nakikah hijongle, alaiya Jesu nadinsah laisea boina umlou ding ti jong nasuhmil lou dingin kanom in, numei hi mi phunga gachan phat le, gati dingin tulai mi tamtah hin, mou anei nia kipat in, amounu bou hi thilpha bol dinga dei jong hi mi aumin. Ahilou ahile, atehpi bouseh thilpha bol dinga dei jong mi aumin. Atehpi le amounu chu akilunghetna, agentheina, ahahsatna, adammona, aveisetna, akihetto ahile, ipi ham aboi ding aumpon. Numei tehpi le mounu chu ahung kilungnop mo ahile, insung hi pumboi a hung boi ji ahi ti hi kaseidoh nom in. Chuche Hoineilam jong navangpha in, hitabanga u le nao ngailutna chana, nang ngailu a kalsong mi tamtah hunga thilpeh tamtah tah nachoipeh houve, nakipa ding, lunglen tah a hinkho naman ding, nachen na, nagalhunna dang nahamphat ding in jong katem nom in, phat kino dungjuiyin, sautah jong sei tapong kating, achaina dinga kavailhahna nom khat chu, numei mi phung achan phat le, mi hi neojo hi alangkhat sei din, ji anei le, neojo hin ji anei le, insunga chomkhat aum le, akin chondoh le, amaho len nai ding akihol a, ji cha, aji toh kivah ma noptah in kho man u le kichai jengin, mi upa hi alangkhat a sei dingin themkhat hi ahah diuvin. Chua chu mi upa hin naji ding hi tehpi toh kisin ding ahi jeh a chu, numei hi kinahna hi machai pon, kong he ji, tui khai ji, ahilou ahile thingpoh ji, themthem a kilungnop mo thei hin. Tuna kaseidoh nom pen khat chu, kavailhahna nom khat chu, nalungnop mona, ahilou le naji chunga nalhasetna, nateh chunga nalhasetna, chang khat chang ni aum phat le, inung sanga phone bol a, ilhasetna thu sei paipai vang hi kitona umlou, kinahna su hi chi, na lhasetna tintan, na potna tintan ama jong le na mo sei lou ding. Pan nasatah na lah re ti chu, achaina a ka ga sei nom hihen lang. Naote nin jong aban a, ipi ham bol nom anei hon jeh chun, insunga kimimo hen lang, kisei thei hijongle, apalen khat hina jal a chu, ka kipana ho le, kipa thu sei ding tampi ho um jeh a chu, ka hung din thu hin, mihing hina jeh a, sei lhinglel, sei khel um le, Pathen min kingaidam u te kei phat chan chu ta ho. Houlim in ka ting, houlim jong ka thip lou ding ahin. Amasapen in, chanu lhahna nikho mantam tah eipe hingjing Pathen masapen in thangvahna kahin pe in, chuteng le hitobang chanvo chanvangpha kachan theina, kapute, kapite, chuteng le kanu, chuteng le umtalou kapa, amaho jouse amasapen in kajana kahin pe in, chuteng le angsung uva kakipana jong kahin phong in, tunin phatna kino iti vang khol he jeng in, Pathen vangphat kichana chanu lha thei kit ding le, dana molom thei da kam ngai ngai le, program hi ni thum beh got ding ta kakigel ahi, ti chu kahin phon lo ahin. Katina khat chu pute, pate, u le nao eingailu hung, seinom tampi um ding ahin. Hijongle cho chu um men talou hijeh in, akhoh lheh jeng in, tuni hin kakipah lheh jeng in, mun chom chom hoilai hijongle, eingailu hung kalsong, pute a pat, pite, chuteng le nute, pate, chuteng le u le nao, loi le gol, sopi sanggam, khojet khovei, mun chom chom a pat a eingailu hung ho jouse, chuteng le tu le cha, naboncha chung uva, kakipana, na angsung cheh uva kahin phong in, nakicheh bep hen ta, hoitah a kakigoh na ahin. Kakhut jong kanot dul lheng jeng ahin. Langa khu katou tou le kipan taute ti lang kalut le, koima nakimu talou. Hiche a chu tuhin nabonchauvin chibai kahin bol uve. Ti chu ahin, phatna kino tah jeh in, kipa thu jong themkhat jong kisei theilou hijongle tunia eingailu a, hiche program a, la eihin sahpeh u ho jouse chunga jong kakipah in, amaho chunga kakipana kahin phon kit in tin, chuteng le ikinga houbunga hung sopite ni, houbung min jong kahepon, ngailutna neitah a chanu lhahna, houbung program hi hung jahpi hon jin jong amani chunga jong kakipana kahin phong kit e. Tuhin insunga thil kahin bol nom neo khat nam jeh chun phat sao jongle neina ngah uvin lang, kipa thu isei theilou toh, tampi kisei go a, phat chom jeh in hichan chun hin chai inge kating. Ka upa Kaungamlun, ama jal a hi kho le veng hung kicheng, hung kikhosa thei ahi jeh in tuni hin, ama hi pon khat beh kisilpeh le ti chu, anaote nin kagel lhon jeh in ka upa in, chulai mun hin, pon khat hung kilahpeh u le kipa um inte. Nang ho la hon na. Ken sim kating, nang hung kipe leu chun na. Ka sim chu, ka sim pe ngai chu. Hello le. Pute a hin pat ding hin hijongle chenna jol a kahin pat na hi e o. Tuni hin pute lungset ngailut kachanna jal in, ima ahoi apha hijou ta hijongle, kakipa niu, kahahsat niu ahin, kanop niu, kanop niu ahin, pute hon nei lungset, nei khoton ho jal u hin, tuni hin, natunu lhadoh, hung jahpi jeh in, pon khat khat beh silpi kanop jeh a chu, pute kahin khoh hol e ti chu pute anga kahin phondoh kit in tin, tuhin, umtalou, kapa, kin le dong dunga eina ponpi jing kapu ho, amasapen a mailang a eihung dinpiu le kipa um inte. Ama umlou le la thei ding mi um dem? Ala thei ding umlou jongle. Hitabanga, pute, neina lungsetna u, neina ngailutna u, kasemtui uva pat neina sinna u hi tunia hi, aga hung kiphongdoh ahin. Chuteng le, kahin nikho sung uva hi pute hi ja jing ding kahiuve ti chu kahin phondoh be ahi. Abanin, kei pena kapu le pau, ama jong langa hin, chomkhat neihung dinpi keu le kipa um inte. Tuni hin ama hin ajon ka un jong seijep in. Eingailut dan dan hi kapu neilou tu chu hin kakithangah lheh jengin. Hitabang hi pu hi akinei peh le, kin men kit ding hon katha nom lheh jengin. An sei dan chu jan sei chu ngaithan um tah ahi. Tuin Mamong a patna, naoten hi pu Tintin ken hi hun ti jeng kati Gothanglel jong. Langa chomkhat un dinpi keu le kipa min ti. Haolal chu che ta. Haolal chun sol da ching. Tuni hin kapenna, kapam te hi jong le, kanu damna lai in, pon khat beh, amonun kivepi le ti jin kanu jong langa, chomkhat ding kit le phante. Na kave pi le ta. Kadin lai lai in jo a, Saja te jong kipa thu kahin sei hen, Saja te chunga jong kakipana kahin phong kit e. Ken hin sei nge le na. Ta ban ban hin chal ji ving kating, phat dang kiteng le hung nong kai dai ji in, mo pui di te ti de ham. Amaho ding hi pon lhap neo cha chang la kahin bol uvin, amaho sese kan kou ding u. Na hung din doh jat jat diu hi in tin, ahoi vang kabol jou hi uve. Akhatna hi Pa Lamthang, mi upa. Aum lou lou chu pu so, koin na hung lah ding, khat in na hung lahpi diu ahi jing e. Abana hi kapu Songsei toh kapi Ting. Pu Songsei le pi Ting um lou na. Pu Song na ban la la di ta. Aban le kapu Songlal le kapi Nemchin langa hin hung piu hen nunga. Aban le Heulhing nang hung o, nang, Happy le Happy na va na lai. Kapi la. Hung hat tang Happy nang jong. Abana hi Kaulhing le Pu Song na kigin pai pai hon di hi in tin. Pu Songlal a hi poi chu. Lun pau te nia hi. Langa hi, anoi lang pen a tum hi. Vin nang amin hol in lang na. Nan pi ji ji lou le. Hi hon hi na. I min ji jang chu. Aban le Pu Song le Kaulhing. Ahoi jong akibol jou hi e. Alou a kibol ahi bou e. Abana Pu Lunpao le Pi Ngaijahat jong hung kit lou ahin, na lahpi pai pai hon dei ti. Abana Hatsi le Kapu Letmang. Nehthang teni hung na. Abana hi Nehtinthang le Chongneo. Ahung lou le Heulhing na la. Aban le, abepa le, Tubul pau Sonthang toh, kanu Nemngah Tubul nu ti di dan hi amani ahung hon le phante. He hung ngo nang. A last pian hi chu. Na chol hon vang a hoi tah tah na kipe jou hon lou hi. Nge, a chi si si chu langa chu a kichai in neo kha ka bol nom kit in tu hin ka u Lal hi, pastor pa hi, min pastor pa tin i sopi hi jen kei hin ka ti thei mong mong hi in, tu chung hi, maicham kina ei hin panpi uvin. Aban le Bebem dinga jong, apa neo ahi jeh in pon khat hi hoi heng la ka silpi nom ve ama jong hung ding le phante. Khat um nalai na. Ya tu nga le yang kama tu ba um na ma pun. I ko pai pai diu ta. Tu hin, ka u Jangkam le ka u Lhinga hi, ka u Lhinga hi ahile. Kei dinga ka penpi ama seh seh numei ahi jeh hin pon ve khat ka vepi nom in. Ka u Kam jong ahi in tu chung, program kigon gon a hi ka lung hon akham akham ahi in. Amani hin abul in petpi hon in ahile, kipa vetsahna in pon khat khat ka vepi ka silpi nom hon in, amani jong langa hin hung hon le phante thit ti. Kichai ta. Palin ko ma ti u boi. Um hon lou ham o. Um lou le nga ro ro ta. Ka he, ka nu hung ta mo. Hung o, hanu langa nang. Hoi langa na va le le ji ham o. Bem nang hin ve pio na pi hung. Adang ho la um lou ngen ahi tan, ichan chun hin kinga tan tin phat nin pi jal uvin, conductor pa chun ka kipana kahin phong e. Chai nai lou ya mi. Abonchan keiya dingin khut ana beh piu te, mipi ho. Tua hi genthei lheh jong le hon sa nam thim thim ahi ta jeh in, kiniam tan na ngai hitiuvin phat chai lang ahi tan. Tua hi koitabang presentation bol nom ama hile minute 2 chok man thei hi. Phat ana hong hitiuvin, umlou ahile abana kan tol ding hile phan tin, presentation bol nom ho dingin phat minute 2 2 kan hong e. Phat kinol lheh jong le keiho loi chan jong. Keiho kahung kivop til uva konin, hitia hi program loupi tah hin mang thei aum ahile, pumve kipe to ding kani tiuvin, chujeh a chu tuni nikho hi hoile, hoilou le, kaloinu hin, kipah tah in neisampi diu hin tin, tuhin ama hung dingin tin, pumve hi hung lahpeh le kipah um inte. Kei ngei ngei group mina kan pe u hin. Chi amang thei lou dinga aman jong keiho mina, ani chin jing a kahin pe u hin tin. Tunia hi, mi nga kahiuvin ama hat neo lou. Tuni ahung cheng sisi lim kong kikah khom diu hin. Dang um talou ham? Janhi a ga kibol ban khat um jeh chun utong sah nung ding hen lang, pon khat kasilpeh nom hen e. Insunga mipa ahen pen ahitan, chanu hol lou hel ding, lunga mang thei lou ding khat um jeh chun, ngailu vetsahna pon khat kahin silpeh u ding ahi ti chu. Hintin, adang sei ding jong tampi kahepon, kakipah e. Tuni mou nei dinga hung kigot le, itiham kalungthim, iyam kha ati chum se asun. Phullut chan nga jampi uva hung lut ho khoi le. Itobang ngaitona nei ding ama chu kahepon. Tunin loupi tah in, kho le veng houbung mite hon lha ve nei le. Kangaito le, kalungthim ajang, itiham akha jang thim se asui kiti hen lang le. Chi chum khat apeng got tabang amen le. Jing le thai le khun, mou nei di dan kihi tan ahile, kakipah lheh jengin thupi tah in lha uvin. Tuni hin, nachung cheh uva, angailu a hung kalsong ho jouse hin, thil thon be, ipi ham, choi khat nei se toh, nahung kalson u ahile, kakipah dan chu ajat chom e ti hi kipana sei jou lou kahin sei hi, kakipah e. Ale, mamo hung ding masapen le phante. Keiho chang hin, sot a pat a jinei dinga kanou uva, tu chunga hi jinei doh nana dinga hung um ahin na. Ina jang vah dom tan tin. He Jamang nang hin pio. Sabon ho jang jao he, kisil khalou, ahi jeh a he, kisil pot thona dinga kahin pe u. Ahi chu chui tante na. Lim kila diu. Sabon la. Sabon. Amani hung ding dem kati le, nang hun hin lai nati chun, thilpeh neo khat, la chate ni nupa in anei nom hon in, hiche chu bouvin, ama hin, ipi a ngaito ham, Pa Lalcha hi, Dolly buina boi jeng in, hiche chu ama in, Daina in choi in tin, thilpehna chu hin pedoh leng phante. Aman vang chu kihelou ahitai, ama kipah tah in akisan ji tante. Le tuin, vote of thanks sei dingin Pu Ngamlun nakou leu hen phante. Amasa in, hitobang hun pha le hun hoi eimusah tu, eipetu hingjing Pathen chu loupina chang hen lang. Tunia hi kei sei ding hi kipa thu ahin, ahinla, kamasanga ding hon asei chai gam tauvin na. Hijeh chun chilang chu kahin ha focus lou ding ahin, adang dang joh kahin sei masat ding ahi e. Khatna, jou phat le, chi program hi kichai phat le, ahung gamkon lang ho, ankong umkhomna hi, hichelai insunga khu um ding, chuban le mantuhna le, ijakai ho hi um ding ahi ti chu, ahung kon lang ho ahet dinga, kaga sei hin tin. Chubana, tunia hung kon lang ho, moupa nanpui lou hi, nabolkhel lou number one hi ding ahi. Khatvei beh mipi namu nom ding ahin. Jing le tunia keiho hi, ahung jouse hung talou hel ding ahin. Moupa mulou hi dap ve diu hin vangset lheh, vangset um lheh ahi na. Hijongle boina ahi jeh in, ingaithem uvin, ingaithem diu hin tin. Chule, abana hi, adang dang kikou lou ding ahi jeh in, minu mipa ahung ngailu a hung jouse lungset tah a, Ankong i um soh kei ding u. Chuban le i het diu a poimo chu ahile, eiho khosung ti taute, eiho khosung pung hi, pung 2 le ti beh mai jin eiho khosung hi, chomcha khat i op ding u, avat jongle sa tampi kikoi nalai in, i kihon be ding u, hitia chu, maljin lang hi, i masat sah diu hi ti toh kan sei be lam hin tin, tunia hiche lai program lolhinsah dinga hung ho jouse, nangho jal a hi hiche tobang program hi lolhing ahi jeh in, nachung cheh uva kakipana kan phong in, hichan chu tante kipana kan phonna. Kipa thu an seina la jaolou jouse chunga jong kipa thu i sei uve. Tuin abana in, pehdohna nei dingin local chairman na kou le hon phante. Jingkal a pat a tuchan chu in neite ahin, tua hin pehdoh tahtah diu ahitan. Pehdohna hi phat kinoh jep jongle local board chan khompi ho toh alhunna ding local lang ho jong ni le thum beh hung na kiging dinga tepna kahin nei hin tin. Hiche toh lhonin seiding jouse jong abul langa kisei chai soh tan. Pehdoh ding ahitah jeh in. Hilai houbung a pan ana lahna ho le, hilai houbung member hina a nasatah a pan ana lahna ho jouse chu ihom tho uvin, i-it uvin hijongle, alou theilou ahitah jeh in. Tuni tarik 28 November lha hin, hilai houbung member mi le sa ahina a konin akiladoh tai ti chu, kahin phondoh masat hin tin, hiche toh kilhonin, tuni lha a hi Molhoi, tu a hi Molhoi local khut a hung kipe ding ahin, mihem seithei lou ahin, jan kah minute 1 kah jong ilunggel kikhel thei a, ahilouleh ipi ham khat um thei ahin, hiche a chu, aneo a pat tuchan hilai Songpi kholui in kahin vetkol u ahi toh lhonin, jing nikho akikhutsoina ding hon chan, Pathen janggopna phat ahin man hon chan ding le ahinkho lhung keiya Molhoi local te mopohna hung hi ding ahitah jeh in, hilanga local board katoh khompi ho jong hung dingdoh intin, alangkhat a local board ho jong hung dingdoh uvintin, kipehtona kanei u le hiche chu hung hi jing ding ahin, Pathen in damna pen tin jing nikho ikitepna bang uva aphat jang thei dingin ama jong damna pen tin, alhunna ding lang ho jong, houbung mi le sa hihen lang, khosung vengsung hihen lang, hilanga ho hijongle, boina imacha umlou hela, kichenna phat ijah theina diuvin Pathen in eiumpi tauhen ti chu kahin sei thei intin, tuin loite ho hung dingdoh leu chun phante. Mi vangpha ahin. Phat ahung kipai lele in local chairman pa tubul a mat nu le apupa, ama hi, ama khut a hi, apu in apu khut a pehdoh ding ahin. Mi vangpha mong mong ahin, houbung thu chu thil chom ahitan. Vang jong vangpha intin, lungmon jong um kasah in. Hichun, Bebem hung dingdoh intin, tuni nikho a pat a hi kingai lheh utin, kihom tho lheh jong leu hen, houbung mi le sa hithei talou ahi jeh chun, tunia hi na kiang neina mun S Molhoi local mun a dinga hi Pathen phattheiboh changpum le, houbung mi le sa hita dinga Pakai Jesu mina pehdohna kahin nei ahi. In ding hitiuvin, ankong taona le kikhen taona, an nei pai pai ding ahitai lai. O loupi chungnung pen hingjing ka Pakai le ka Pathen, lungsetna dimset nangman tuni nikho a mihem ten program kan gon ho jong Pakai, amun le amol a ding thei a hun te ho phat te hon jou thei a ka um jeh uvin jong, ka kipa masan a min theng loupi kan thangvah kin lai jon ahi e. Pakai Pathen, ka program ja sung uva mihem hina jal a ka sei khel ka bol khel le lungsetna nangman nei ngaidam uva, ahina banga kan sei kha te ho jouse keiho dinga khentoh le machal na semdoh toh pen a, nanga lhagao a kipana thanopna ka nei theina ding uvin, na Lhagao Theng a nangman nei panpi jing ding kahung tao kit nalai jon ahi e. Pakai Pathen in ve tem tan tua hi ankong hin sohkhom ding kahiuvin. Hiche ho jeng jong chu Pakai Pathen na thei lou, don thei, athum thei lou, tao thei lou jong um inte. Hiche ho jouse jong chu nangman nei suhtheng peh uva, nangma suhtheng nasa chu kan neh uva, thisan le tahsa le phe le vo pen a, keiho dinga kingailutna semdoh pen theina dingin, nangman ka neh ka don doh phet theina neibohpi ding kahung tao kit nalai jon ahi e. Pakai Pathen, ka thum ka taona, ka thum khelna lungset nei ngaidam a, ka thum kha te vang pa malsom dingin, Pakai deitah Jesu na min pen a kahung tao ahi. Le, an neh thei tai. Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu dei um nahi e. Tunin hatchungnung Pathen in phattheina bohna jal in, ken nei dingin kahin lhauve. Na ngailut jeng le na singsung mite, Jesu toh kilhon jing jeng in bol. Na phattheiboh pa chu sumil hih o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jing in, vangbohna jouse toh kahin lhauve. Na chenna insung a ding Pathen loupi kiphutna hi jing in lang, mi nu mantam, Pathen ging jing mi nu pha. Christian insung nom sem jing le, taona a gal jou nu hi jing jeng in. Jesu toh kilhon jing jeng in bol. Na phattheiboh pa chu sumil hih Van kipana cheng.